Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombranan ta lur Ora bo mente i kurpa ta kansá I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Bo por bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Ora pa habri slotnan, kibre locknan. Ata yabi dje kadena ban pa losnan. Fe nos mente, skohe pa emansipá, mentalmente liberá, eduká i nivelá. Si nan purba stòp nos, nos ta stòp nan. Mester ta bon ekipá, den konosementu mester tin. No por bai dilanti sin un sa di unda nos ta bin. Nan a bin i destruí, kousa destrukshon ku nos mes tin ku konstruí. Hopi a bai pèrdí, desaroyo dje nashon kompletu interumpí. I no por hui fo'i dje sweep, ta di biba asina aki, ah. Maske tempu a kambia, e ta mustra meskos. Tu lata tin mester karbata pa nan salba pueblo. Duna bo ruman na mannan huntu yega leu, no. Kita e kadena fe celebro. Bo por, bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por, bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Kibra tur patronchi ku ta tene nos wanta den skur. Tur anochi riba kama ki dia ta mira e lus. Kadenanan di pasado ku ta pisa nos krus. Ora liberá so nos por bai dilanti komo un kurasoleño di spiritu fuerte. Nos mester haña trofeo pa ta asina baliente. Mi deseo ta pa nos koba yega n'e fuente ku ta stroba nos di ta mental independiente. Nos ta traha di e rais ku un por eksterminá. Mester ta dediká i tambe determiná. Sa kiko ta libertá ora e por benefisiá di un pais ku ta kompletamente liberá. Ey, e revolushon no tin fin, no. Nada un ta para nos pulmon. Komo pais nos tin di disidí. Anto skohe pa union. Ey. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombranan ta lus Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Oh bo bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje Bo por bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Bon dia, bon dia. Nos a kuminsá un dia nobo. Hasi kalor, si, na la e fèn si aki nana. Si, nos a kuminsá un dia nobo i nos ta deseá boso tur un felis djadumingu. Awe, un bia mas e di tres siman ku nos ta sigui ku e programa Bos di Hóben. Awe nos tin un kantidat di Hoben pero tambe profesionalnan cu ta respalda nos pasobra nos ke para den e programa kinan ketu ariba con ta bay cu nos hobennan den e pandemia aki y kico ta e cosnan cu tin nan preocupa. Anto kico nos ta haci pa nos alivia nan di manera cu nan por disfruta di nan bida. Mi cuminsa yama Khalil bon dia. Khalil bon dia. Un felis minta Tico, un felis minta na tur esnan ku ta sigui nos tambe. Felis djadumingu, djadumingu bendishoná. Hasta otro esnan ku lab, um, ku ta tan riba labor ayera, un felis dia di lab, di labor alsnog. Awe nos ta na djadumingu, manera pa bisa Tico, i awe nos ta bai tin den programa, um, mi por ta sigur, nos ta bai tin un psicólogo, si mi no ta herá, anto nos ta bai tin nos youth coach. Um, dos persona hopi importante, anto sigur ku si nos hóbennan tambe ta bai ta huntu ku nos den programa, anto mi ta kere, Tico, mi ta kere nos laga nos bai introdusí e esnan ku tei. pa nos por eh, nan por konosé nan tiki mas mihó. Ok, nos tin Joyce huntu ku nos. Joyce, bon dia. Bon dia, Rob. Bon dia, Khalil. Danki pa tin mi atrobe. Tabata un dushi um, como dice, gesprek di laatste siman ei. Y mi ta hopi, um, como dice, contento di ta awe atrobe y excited tambe pa mira kiko tur nos bai papia di awe. Y bon dia televidente tambe. Un feliz djadomingo. Nos tin Jennifer. Bon dia, mi nomber ta Jennifer. Soy de familia Prome bia ku mi ta den e programa aki. Danki pa e invitashon. Mi ta un studiante, mi ta studia social work, pero mi ta kabando. Anto mientras ku mi ta bezig ku esei, tambe mi ta bezig ku un par di página ku tin te maka ku salud mental. Anto ta p'esei mi a warda e dia. Ok, danki. Nos ta kontento ku bo ta esi. Nos tin un par di hende grandi huntu ku nos. Nos ta kuminsá ku Angelica, ku semper bai ta huntu ku mi. Angelica, bon dia. Bon dia, feliz djadumingu. Hende ku ta yama nos hende grandi. Nos ta hende grandi si. Nos ta hende grandi, no asi wei. Si, nos ta grandi, pero nos ta kana ku stòki ainda. Bon, bon dia tur kos bon na nos hóbennan. Mi ta kontentu di por partisipá den e foro aki. Tin hopi tema ku awe ta pisa, pero semper bosnan ta promé. Pasobra sin bosnan nos no por wak i vislumbra desaroyonan ku ta sumamente balioso pa bosnan desaroyo. I ami ta boga p'esei masha hopi mes. Nos tin Hailey huntu ku nos tambe. Hailey, bon dia. Hailey, bon dia. Sí, bon dia, bon dia. Hailey Bo ta Reinita ku bril, bo wak mi. Internet no ta bezig, ta kue bon. Ta nada. Nos aki bo ta hasi sali drenta di nobo, ta problema, nos ta warda bo. Ok, nos tin e psicologo Ashanti. Bon bini, nos ta contento cu bo ta ei. Bon bini, danki um, pa e invitacion. Mi ta hopi contento cu mi por te aki nana. Tin otro live caminda anta para um, pone presta atencion na salud mental. Danki pa e invitacion. Correcto. Anto nos tin Sugey, cuidama. Cuidame Sugey. Como naam ta? Sende bo mic. Sí, mi nomber ta Sugey. Sugey. Sí, um, esaki ta mi promé dia tambe aki nan den e programa di entrevista ku um, mi ta hopi contento ku mi invitacion. Um, mi ta un eigenlijk un trahador social, ma kabi kaba school aña pasá um, augustus, dus awor aki ja, mi ta un afgestudeerde. Sí. Afgestudeerde. Joven. Sí, joven, sí. Hey, bo tambe te nos tin kaba den spera ku bo internet ta traha bo. Eli tin problema ku su internet. Se nos yama danki na e negosiashon, nan ta keda ketu. Danki Flow, danki UTS. Laga mi kuminsá ku un promé pregunta. Mi te por, mi te por modi hasi un par di pregunta starte, anto nos ta drenta den komplementá otro. Nos e programa ta di bosnan, ke desir di e rumbo ku nos ta bai pura modi hasi ta sa kua ta e pregunta i preokupashonnan òf e kosnan ku ta den mente di e hóben, anto determiná te na unda e sosedimentunan dje pandemia akinan tin nan efekto riba nan. Anto kon nos ban pone atenshon, no? Pasobra tin un kantidat di kos ku ta bai den prensa aktualmente i ariba sierto momento mi ta mi ta interesá pa sa si e hóbennan si nan a kansa di esaki si òf no. Mi promé pregunta na boso ta, Kiko ta e preokupashon, miedu òf ansiedat segun abo ku hóbennan tin awor aki? Nos ta kuminsá te ora. Kiko segun bosnan ta e preokupashon, miedu òf ansiedat ku hóbennan tin awor aki? Bon, ami ta kuminsá mi ta kere preokupashon ku e hóbennan tin aktualmente ta ku hopi di nos, hopi hóben no ke papia. E kos e kos e kos di mas importante aktualmente hopi hóben tin miedu di papia, tin e miedu di bin dilanti, tin e miedu di di duna nan mes dilanti pa pa komunidat sa kiko ta nan doló. Nan ta tin miedu di aserká hendenan profeshonal tambe pa por yuda nan. Esei ta e kos hopi importante ku Hóbennan no tin e miedu ku nan tin aktualmente. Ami konosí un hóben ku e tin miedu di bai prensa, e tin miedu di bai un sikólogo, su mama no kier pa e hasi kiko, su mama no kier pa hasi tòrdu. Pues mi ta kere esei ta e miedu importante ku hopi di nos komo hóben tin, nos no ta nos no ta open, nos no ta. Nos tin miedo di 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 pidi yudansa, no? Bisa e si mane den e parti nos tin nos tin hopi miedo di pidi yudansa di di diferente persona. Joyce, abo? Um, a mi personalmente ta mi ta mi ta um, mi ta bisa mi ta mi ta mi ta kere ku loke Khalil a bisa tambe ta korekto ku tin parti ta nos tin hopi miedu di aserká un hende pa yuda nos Of no sa kon pa pidi yudansa tambe mi ta kere ta algu ku ta pasando awoki. Nos no sa serka ken nos bai pidi pasobra tin par di bia nos ta bai serka nos mayornan pero nos no ta haña e respuesta ku nos ke. So ya asina mi tambe ta kere ta asina mes. Dus e miedu ku nos tin awoki ku ta duna nos e ansiedat ku nos ta haña anto nos no sa serka ken nos bai. Okay. Diana? Mi quiere bisa algo. Sí, sí, sí. Um, sí, um, a mi te quiere, si mi bai back riba pregunta di meneer, um, ki miedo e hobennan tin den temporada awor aki di COVID, ku nos ta den lockdown, ke eseinan. Um, di mes hoben ta un, ta gusta sali, ke eseinan, nan ta gusta sosialisá, anto esei ta algo ku awor aki ta impedí nos di hasi, nos no por hasi, um, Bo por bisa nos por ta free. Anto hoben gusta ta free. Anto um, mi te kere esei ta e miedu di mas grandi ku nan tin ku awor aki ku um, nan ta young, um, tin dos aña kaba ku nan no a disfruta, por ehempel, di nan hubentud den, por ehempel, nan tin 16 aña, nan a perde e 16 aña, 17 aña. Si nan ta ke un sweet 16 of algu, nan no ta por a hasié. Dus esei ta hasi un efekto hopi grandi riba nan. Anto esei ta buta ku um, nan tin miedu ku por ta nan no ta bai haña, por ehèmpel, so, um, sosiedat ta siña nos ku bo mester un pareha ku tur e kosnan ei, dus nan ta bai pensa, ah, mi ta lonely, mi no tin niun hende, bo sa, esei nan ta algu ku ami ta ripará ku hóben um, ta pasando aden awor aki. Bai na vra. Ami ke añadí pasobra e puntonan ku e otro hóbennan a trese tabata puntonan ku mi tambe a eksperenshá òf ta mak mei rondó di mi, pero loke mi ke añadí ta ku keda den konekshon ku otronan tambe normalmente ta sosodé personal, anto awor aki e ta sosodé via di social media so, dus òf manera via di zoom etcetera, anto tambe si bo ta bezig ku skol eseinan bo tin ku purba mas tantu ainda pa bo Zorg pa bo incorpora tuma un break, sali bai pafó cana den cura sikiera of un un forma toch pa bo por sali for di ta trai computer, trai bo telefon. Paso bo ta lanta meinta bo ta cuminsa trai bo telefon, despues bo ta bai trai bo computer, despues bo ta caba trai bo telefon bek. Anto bo no ta haya chance di bai masha pafó, bo por bai landa parti meinta òf si ta si bo tin outo òf si bo tin manera pa bo por yega òf si bo ta den un bario ku ta fásilmente bo por sali bai kana, si bo mayornan ta permití esei tambe. So tin mayor ku tambe ku ta preokupá pa kon e coronavirus ta afektá nan yunan, anto nan ta evitá di laga nan yu por bai masha leu for di kas òf masha leu bai serka otro hende etcetera, kual ta komprendibel. Para mi trese nos psicólogo Ashanti. Ashanti, e situacion di hobennan awor aki, no? Caminda ora nan mira cu ta bay bin un alivio, e dificultad cu nan ta cera, ta sali un anuncio ayera cu Aruba ta cera pasobra awor tin un otro peliger di e variacion. Ki impacto e e e koki ta bay tin ariba e hoben pasobra nan ta bisando Ey, mi ta pèrdè sea ta un aña di skol òf nan ta laga mi bai over, pero eigenlijk mi no por a bai over pasobra mi no tabata bon di train ni prepará. Anto mi ta pèrdè un aña pa dos aña di mi bida. Nos a realisá esei? Sí, no, loke mi a eksperensiá den mi propio praktijk ta ku muchanan tin hopi ansiedat, no konosé nan futuro. Por ehèmpel, èksamenklasersnan vooral. E mi ta bai slag, e mi por bai Hulanda. Dus e insertidumbre No e inseguridat nan no sa a base di kiko nan ta bai husga. So tur nan ta kue por ehempel e prome dos raportnan ta konta ku nan ta bai wak e e por ta i ta tin tema kon e por ta laga e bai over. Anto bo ta mira tambe esei ta mucha no por drumi bon, mucha nan ta haña nachtmerrie, mucha nan por no ta kome bon òf ta kome dimas. Por ehempel kada bes nan ta keda hopi pendiente tambe di social media, kiko ta pasando na otro partinan, kompara nan mes i tambe ta hopi tambe inseguridat. Tambe bo ta mira por ta tin ta haña hiperventilashon no. Pasobra dor di tur e miedu e ta e ta manifestá diferente forma. Tambe bo por haña e forma tambe di ke ta bai den depreshon. Ni mucha ta sali nan kamber mas. Ta mira e bida un manera negativo. So por ta no ta e bida ku nan a imaginá òf e bida ku nan mama biba òf nan tata biba. Esei ta e kosnan ku ta kom for. Tico bo mic ta sera ora na altura. Mi mes ta bati man, bati, bat, bat, batman ku bati chika. E muchanan, of nos hobennan, nan por deal, ah, sorry Angelica, m'a lubida bo. Si mi por bisa algo, mi ta contento cu Ashanti ta bisa trece cos dilanti riba e plataforma aki cu hopi hende ta wak. Pasobra tanten mama ta bezig, tata ta bezig, e yu ta kai den un dal. Anto e ke atencion, e ke hopi cos, pero e mama ke tata tambe ta pasando den un proceso di ansiedad, e e stress di e plachi di dia bo mester sali si bo tin auto ta kos ku mi a papia ku mayor poko di dia mi ta kana iba mi yu te koral spè òf dòs ta regla bus ku muchanan por yega skol na ora anto e skol ta shushi mi tin ku rush bai busk'el bèk anto un te ora i ta tal mi un por kore den tal kaya. Henter e kas ta den un hansha. Anto ta p'esei e plataforma aki ta hopi saludabel pa nos hasi interkambio. Laga nos ban wak Hailey nada ainda no Hailey por drenta. Preokupashon, preokupashon pa kosnan ku nos bo influenshá. I kesei ta trese seke hoben. Na hoben ta hasi su best, e ta laba man, tene distansha sosial, e ta purba usa su tempu mas mihó ku ta posibel. Pero tin yen kos ku e no por influenshá. E no por influenshá ku dor dje lockdown su mayor a pèrdè trabou, anto su mayor ta kai den depreshon. Awor e mayor ta den depreshon, ni maske kon e preokupá, e por duna e trabou. Komo san ta pensa e hoben tin di deal òf por deal ku un preokupashon ku e no por influenshá? Kiko esei ta hasi den e hoben? Anto despues nos ta tende e sikólogo ku e social werker tambe. Mi a kuminsá ku Kalil. Bon, ami eigenlijk, mi ta komponé, Kon un hóben por yuda un mayor den su stress eigenlijk? Asina bo ke bo ta de ke pone Tico? No, loke mi ta bisa ta, bo a bisa preokupashon. Ami no por duna mi mayor e trabou, pero mi sa ke no tin trabou i e mester di trabou, anto e ta den depreshon. Pa kuantu ku mi preokupá pa e trabou ei, lo mi no por yud'é. Kon nos ta deal ku e situashon di impotensha ei? Esei ta e punto. Anto kon e hóben ta deal kuné? Wèl, ami ta haña ku nos hóbennan por motivá nos mayornan. Mi ta falta un opinion, mi no ta, ami no ta, mi no ta un hóben ku bida pasa den loke ku a bisa hoy, pero mi ta haña ku nos hóbennan por motivá nos mayornan positivamente. Bisa, ey, mama, ban kuminsá un negoshi di traha saté, un ehèmpel, no? Saté, bo ta bende bo saténan, tòg bo ta haña un jòb chikitu ta. Dus, ami ta mira ku nos hóbennan mester por motivá nos mayornan, pa nos mayornan tambe por bisa, ey, nos a survive tòg di un manera, den un un pandemia nos a por por survive tòg ku un tiki chipi chipi den banda ku nos mes a por por traha fo'i nos kurason pa e hende. Joyce, kon abo ta mir'é? Nos ta bin bèk, nos ta bin serka sikólogo, a ta yama ku Joyce, ku ku Hailey no a drenta ainda, pasobra si e hóben ta tin di hunga ròl di mayor pa yuda e mayor, si esei ta trese trouma p'e despues òf mesora. Joyce, kon abo ta mira deal ku kosnan ku ya kiko abo lo por hasi eigenlijk? Ami ta haña den un situashon asina ta hopi moeilijk, paso bo a bisa bo mayor ta e persona ku na e momentu ei bo ta bo ta bo ta komo ta bisa bo ta kai riba dje, dus e bo ta depende na dje. Anto ora bo ta mira ku bo mayor mes ta den algu difisil mi pari di a bisa si tabata ami mi no sa kon pa deal na e momentu ei. Lo ami personalmente lo a pidi yudansa pafó di famia promé Anto despues pa wak kiko e kosnan ku e persona ei, pa misa un psikoloog òf remedial teacher tin bai ya tambe tin na na skol ke eseinan ku bo por bai serka nan, ku bo por pidi yudansa, anto e ora ei wak kiko abo por komo yu por hasi pa bo mayor. Pasobra klaro komo kuminsá pa misa ta haña un trabou pa bo mayor ke eseinan bo por purba hasi pero no ta loke ta eigenlijk ta e idea tampoko. I ami ta haña pa bo misa pa bo yuda bo mayor tambe mentalmente hasi pa misa su dia un tiki mas. fásil p'e, you know, bo sa, manera kosnan chikitu, manera limpia un kushina, limpia kas, te si e mester pidi bo. Dus kosnan chikitu mi ta kere ta yuda hopi en bes di manera kosnan grandi den un momento asina. I tambe pidi pa yudansa. Sí, bon, nos hay un punto interesante aki nana, ta ki ora ta pidi yudansa, ki ora ta e momento adekuá pa nos sigui wanta i pidi yudansa. Nos ta bin bek aki rato. Laga nos ban pa, yuda mi ku bo nomber tambe, Genevra of Genevra. Genevra, Genevra, ok. Mi ta kere den e momento ei ta hopi difícil pa bo bisa abo ta bai karga tur e peso di kas, pero un dje kosnan ku por ta por yuda ta papia tokante di kosnan ku ta pasando ku bo mayor. Komo mayor mi ta kere e mayor tambe tin ku buska yudansa serka otro hendenan adulto ku por sostené òf ku tin e forsa pa sostené den e situashon ei, pero komo hóben bo no bo por papia tokante bo sentimentunan, bo por hasi kosnan chikitu den kas ku por yuda òf bo por papia ku bo amistatnan pa abo tambe por tin bo support durante di e proses ei. Pero ègt manera yuda bo mama ku un trabou òf trese un un kambio grandi den e situashon ku bo ta den no ta tur ora sigur no tur hoben por esaki pasobra e peso por kai muchu pisa. Bon, ta bon e punto ku Jennifer ta bisa pasobra bo ta bisa buska support pero e support ei tambe ta den lockdown. Esei kirato nos ta bai ser un tiki difisil pa nos psicólogo ku jongerencoach pasobra e posibilidat pa buska ayudo no tin mas un klaridat riba dje ta ki ora nos ta identifiké anto kon nos tin di kana e kaminda ei pa nos no keda muchu lat riba dje. Ami yama Heli, bon bon dia Heli. Bo ta wak mi bon pa bin ku bril grandi pa wak mi. Bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia na tur hende ku ta skuchando nos, anto bon dia na nos panelistanan tambe di awe. Nos ta kontento ku bo ta e bia mas. Anto laat mi puntra Mi ta Suki. Kaminda bo a keda dus un sigui. Sí. Um, e mes un pregunta. Sí, ami ta kere un manera ku e hoben por bo bisa deal ku e situashon ta promé purba di aseptá e situashon anto buska yudansa. Awor na ki ora bo ta buska yudansa? Pasobra un hoben hopi bia um, ora e ta sinti malu òf e ta sinti el bo sa kibrá keseinan e no sa presis kiko e tin ku hasi. Um, ami ta pensa un un kiko un señal ku bo por mira ku bo tin ku buska yudansa ta ora ku bo problemanan ku bo tin, bo thoughts, bo kosnan ku bo ta hasi ta stroba bo di funshoná optimalmente den un dia. Um, esei ta esei ta un manera ku bo por analisá òf bisa, ok, mi ta bai buska yudansa. Pasobra e ta stroba bo di hasi bo daily tasks nan ku bo mester hasi, bo no por funshoná bon, bo ta hasi tur kos lat, bo ta yega um, sí, dus bo no por funshoná bon. Entonces, esei ta um, un señal ku mi ta kere ku ta bon pa buska yudansa. Awor, e kaminda ku bo por buska yudansa, um, por ehèmpel, pasobra tin nos ta den lockdown, bo no por bai meet niun psicólogo online lo mester tin, um, pero un otro manera ku mi ta pensa ku bo por buska yudansa ta riba plataformanan ku ta ofresé um, mental health services, por ehèmpel, ami mes ta um, un, un platform ku yama Ta Bon Pa Bo Sa, anto um, e ta eigenlijk nos ta boga pa, ami ku Genevra eigenlijk, nos ta boga pa salú mental, um, anto nos ta pone diferente um, tópiko. Por ehèmpel, e siman ku a pasa nos a um, toka e tema di soledat. Nos a purba di splika kiko ta soledat, nos a um, duna tips kon ta deal ku soledat, nos a pone un poema kon un hende ta sinti su mes den e, e, e karakterístika di ese sintimentu di soledat. Anto, um, bo bisa un plataforma asina tin diferente, tin kresementu propio, tin um, diferente. Ku un hóben por subi riba dje i buska un yudansa. Anto, semper bo por manda un DM, puntra riba sierto tópikonan pa bo por siña mas di dje. Anto, sí, esei mi ta kere ta yuda tambe um, den e lockdown ku nos ta aki. Anto nos yega serka Ashanti. Ashanti, kon kompliká e asuntu aki ta bira pasobra e hóben por bisa riba sierto momento, bo sa kiko? Ami ta bai violá lockdown, mi ta para mi studio, Mi ta bai buska un koi traha lihé, anto ban spera ku ta un bon trabou òf por dal stapnan ku ta hink'é den peligernan di hendenan ku ta yag riba nan, anto yori nan ta bira un tipo di kambia sèks ku entrada. Kon difísil e ta anto nos a pèrdè atenshon riba esaki pasobra den bosan buki di di ta bisa bosan Beibel. Finalmente nos ta bai kaba despues dje lockdown ku e pueblo a bira ke karakteristika asosial persoonlijkheidsstoornis pasobra nos a bira asosial. Mi ta kere mas tantu loke ta ta mi preokupashon Tico tabata manera por ehèmpel ku no tin manera na Kòrsou tin kende telefon por nada pa mucha. Esei tambe ta bin pa hende grandi. Mi a yega aserka un parlamentario pa esaki kaminda nan por bel un kende por ehèmpel un telefon pa adulto so tur hende tambe ku Hende grandi ku ke mata kurpa, ta tur ta bai brug, tin ta bebe remedi, tin ta bai laman bai purba hoga nan mes. Anto mester bin tambe un telefòn pa hende grandi gratis ku no ta depende di karchi ku nan por bèl deshogá nan mes. Anto esei tambe por ta evitá. Tambe lastima mira tambe un mucha muhé, mi no sa ku boso konosé Gwen Leuteria, e tambe ta bon pa boso tin kontakto kuné, e tambe ta trahadó sosial, el a bisa por ehèmpel ne asuntu di bibando ta pone hopi focus riba e vakuna, pero kon ta para ku e salú mental? Pasobra hopi hende ora nan no sa ku nan den depreshon dor ku nan no ta konosé e síntomanan. Anto no ta e mucha su responsabilidat pa bai tuma e karga ei over, sino bo ta haña parentifikashon. Kaminda mucha ta bai hasi tur e tareanan di e mayor ke eseinan, anto esei no ta responsabilidat. Anto ora pa ami un manera ideal ta pa bin e telefòn gratis pa adulto pa nan uit nan mes, Anto tambe ku papia tambe di kibra e tabunan no di depreshon, di ansiedat pasobra bo ta mira por ehèmpel na Merka Obama a bisa por ehèmpel normal ke el a bai family therapy pa su matrimonio. Na Kòrsou e kos ei ta tabú. Òf tin ora tambe no ta duna bo por ehèmpel liber fásil pa bai un psikolog. Por ehèmpel bo ta bai sierto instansia kompará ku un dòkter. Pues mi bisa kosnan asina tambe mester ta mas aksesibel pa hasi kosnan hopi mas komun, papia kosnan mas tantu den media. Awor aki bo ta mira hopi inisiativa lantando di hendenan di riba nan mes, nan ta bini di gobièrnu, nan ta ser riba nan mes, pero un gobièrnu por tin un reach hopi mas grandi si e konsientisá di eseinan. Anto tambe kon sali afó, anto tambe kon bo ekspresá bo emoshonnan. Por ehèmpel, bo ta hende por ehèmpel tin mucha por tur e kosnan ta e kòrta nan kurpa, esei no ta e manera adekuá. Dios tin diferente manera na mi ta haña ku por hasi manera telefòn gratis, konsientisá, pone medio di konsientisashon komo ta sinti bo. Nos a kuminsá kuné aña pasá, mi nan a entrevistá mi tambe via di gobièrnu pero no a sigui te kuminsá. Des kosnan asina tambe bo ta stroba tambe ku hende ta bai den depreshon pero tambe ta bisa ki mester bin ku versoepeling pasobra si hende muri di korona e ta muri di hamber. Anto bo ta mira di, por ehèmpel, di dies mucha ku ta bin serka mi ántes, dos nan mayor no ta tin trabou, aki seis nan mayor no tin trabou. Anto mi ta komprondé pa nan semper nan ta bai nan ta sali dia plachi dia, etsetera. Bo sa ki ta duru muri ku drumi ku hamber, drumi den kalor, drumi den sukú. Pues mi ta bisa esaki ta fásil papia, anto mi ta bisa esaki mi no ta bai bisa ta gobièrnu, gobièrnu wak kiko nos mes por hasi. Pero si bo ta mira un bisiña tin sinku ño por ta sikiera komo un pampe un bia pa siman. Nos mes ku nos mes tin otro den e situashon aki. Nos por ke ta tira falta riba gobièrnu, spera riba gobièrnu. Nos mes ku nos mes tin ku hasi el. E ta tipifiká tambe ku nos ta un pueblo ku ta uni su mes den tempunan ferfelu. Pasobra tin organisashonnan ku tin famianan ku ta haña ku sosten di gobièrnu, di SOW, di Krus Kòrá. Pero mi sa di famianan ku ta haña pakete, ta krusa kaya anto nan ta bai duna otro hende òf tin hende ku ta bin na kas nan ta bisa nan ta bin yuda ku limpiesa. Nan tin sinku yu na kas, sinku mucha chikitu, bon, menor di edat. Un mucha promé ke bai skol e mester ta alimentá pa su mente traha bon. Ora e bai skol e ta gasta hopi energia. Bo tin bo mester di sèn pa bo dun'é tapaboka ku e spuitjes pa man. Bo ta bis'é kòrda no pega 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 riba muchanan na skol. Ora ku e mucha bin kas, promé kos ku e ta bisa, mama ke bo a kushiná? Na uniform bistí. Awor, a taba awor ku ta e ta bleki di kos salu so bo tin ku aletria, anto abo tin preshon altu, pero bo ta sòru pa e mucha komé, bo ta sòru pa e mucha alimentá, anto abo ta alimentá na di dos lugá. Ke men danki Dios pasobra Kalila manda un amigu pa mi, Duncan Mercera. Nan no no ta konosí, pero ta un grupo di hóbennan ku a start un kadena pa yuda hendenan ku hamber. Anto keremi ta hopi di. Sí, pero bayendo bek riba señora Angelica, sorry ku e palabra, mi ta eens ku mester yuda hende ku hamber, pero kòrda bo nos ta ser tan talentoso ku tin hopi konosementu. Tin ke ami ta kere mas tantu awor aki den duna nan kurso, por ehèmpel, kon hasi uña, kon hasi kabei, kon planta, pero nan mes generá nan sèns, nan ta keda semper afhankelijk di bo. Nos ta sernan ku hopi talento, dus mi ta kere mester tin mas tantu den e área ei. Bo sa laga hende usa su mes talentonan, anto pa e mes por generá sèn tambe. Esei tambe ta un manera mas op lange termijn ku bo tin mas Sigur, efekto. sigur. I mi ta kere SOW ta ta SOAW ku OWCS um, ta instanshanan unu. SOW por a bin ku mas inisiativa, pasobra ta nan tin e grupo, e lista, e kantidat di hendenan. Anto e idea tabata for di aña pasá pa den FEFEK pone kursonan anto pa hendenan bai registrá pa siña hasi algu adishonal ku man, hasi man, hasi pia, hasi kabei, um, por ba kooperativismonan di kose. Pero a papia e kosnan asina tantu, a promé ku elekshon mi ntende nada, anto tur a kaba na arroz i koko. Sí, ta p'esei nos tin e programa aki, pasobra ami si no ta drei wak riba SOW, ami si no ta drei wak riba OWCS, ami no ta drei wak riba GMN. Gobièrnu su tarea ta pa hasi loke nos ta hasiendo aki, realisá ku e pueblo dor di su desishonnan di un pandemia ku nan no ta tin nada di ber kuné, Pero un dia Dios lo revelá na nos si ta hende a kreé òf ta di mes el a bin. Anto dikon nos un por par'é? Nos a konsentrá ariba sierto kosnan ku a bira. Ban wak kon nos ta logra bakuná tur hende. Anto miéntras tantu, dor dje lockdown ta laga un kantidat di hende drenta e isla di manera ku e isla no ta keda limpi. Ku nos ta keda den e lockdown, pero ke tin efekto riba nos hóbennan. Ami ta para ketu riba e hóbennan, pasobra kualke desishon robes di e hóben, nos ta pèrdè i e lo pèrdè su futuro, anto nos tin di para ketu. P'esei mi ta kontentu ku nos tin Hailey tambe. Hailey, skol a kuminsá tambe no den e situashon mas ideal, bo sa kuminsá mira kaba e efecto riba esei. Ama bisa bia pasá, mi nietonan nos ta buscando skol kaba na Hulanda, pasobra e skol si nan bai over ta paso nan no ke laga nan keda sinta, anto nan a perde un pa dos aña kaba, nos ta manda nan Hulanda, lamentablemente famianan ta kibra, a 69 aña ta spera di mira nan na bida, sea aya of aki, pero ta desishonnan fufelu pa famia, pa e muchanan ku nan ta bai enfrentá di un kantidat di kos, inkluso hemui. Hey, kon abo ta mira e situashon komo yòrdu? Bo ta mira, bo ta mira duidelijk den, bo wak den e skolnan, bo wak anda ta keda na lagere school i na middelbare school, stress mucha, e funshonamentu di nan den klas, konsentrashon ta bai, nan no por keda di focus. Dus kosnan hopi simpel segun nos komo hende grandi, pero e mucha ta kosnan ku ta ègt kosnan grandi. Pasobra mucha bo tin ku komprondé tambe ku nan nan mundu ta hopi chikitu, nan mundu ta skol, nan mundu ta kas, por ta nan ta den un un klup, den e kaso ki no tin klup awor aki òf no tin deporte, dus e mundu a bira hopi chikitu pa nan, anto nan tambe ta karga e stress ku e mayor tin. Nan ta ègt karg'el, nan ta mira kon e mayornan ta den kas, e preokupashonnan dje mayornan tambe ta pasa over riba e mucha, anto e mucha bo ta mira e mucha su komportashon sigur sigur. Hóbennan tambe hopi desmotivá, hóbennan ku ta pidi mi, Mefrou Hailey, yuda mi, motivá mi pa mi wak kon mi por kaba e skol tòg. Dus por ehèmpel hóbennan den èksamen klas ku atrobe nos ta ban un aña ku tin ku deal ku èksamen periodo di un manera ku no ta usual. Dus e ta e ta un lucha pa e hóben i pa e mucha su mente sigur sigur. Anto e mental health ku mester para ketu na dje i lamentablemente no ta duna mental health eigenlijk e e balor den e periodo aki, mi ta bisa hopi eerlijk. Sí, Antonio, mi ta pega e pregunta aki na no. En bista ku nos a deskuidá nos mental health, Ashanti, nos tin sufisiente sikólogo ku psikiatra ku si tin di deal ku e situashon aki, nan nan lo tin e tempu i e kapasidat humano pa yuda pasobra ami kier sa ku e preshon aki ta sumamente fuerte, Capriles Kliniek no por handle esaki, CEOAS no tin esaki tampoko i e kantidat di sikólogonan ta mará na un kantidat di regla pasobra bo tin bai dòkter, anto via dòkter bo ta haña bo verwijsbrief. Nos a realisá e embargadura di e problema aki Yuda mi wak e. Si spantá mi, bisa mi si ta mi ta over preoccupied di e salud mental di hende grandi pero tambe di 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 nos hobennan. Caminda nos a dicidi cu ta nada, bo ta na bida, bo a perde un aña scol, bo a perde dos aña scol. Anto bo mester den carera di un hende un aña di scol perdi cu nos tin ke keda sinta, nan ta bay perde un aña cu dos aña di nan bida. Sí, loke mi ke bisa ta, mi deseo ta pa ku ora e gobièrnu aki sinta, duna hustisia den SVB pa mas psikolog por drenta. Ami por ehèmpel no tin SVB, so segun SVB tin sufisiente psikolog. Anto esei tambe ta un otro asuntu e ora, insomma, bo ta haña tin mayornan ke bin ayuda serka mi, pero nan mester paga partikulir. Of otro seguronan privá ku mi tin, pero mi no tin SVB. Anto mi ta kere mester habri wowo nesei so koleganan di mi ku a kai studia kese no ta hañando akseso na SVB. Anto ke bo ta haña? Esnan ku tin SVB awor aki nan tin wachtlijst. Anto mi ta kere si bo bin kaba nesei so gran parti di bo volken tin seguro di SVB. Pues mi ta kere si bo realisá esei, anto nan ta realis'é, nan ta bisa basá riba un investigashon di Remedi Santu ku hasi hopi aña pasá, ku no ta ni válido mas, ku si e kandidat di psikolog awor aki ta sufisiente, pero e no ta sufisiente. Pues bo ta kere si bai kuminsá na esei, asina bo ta haña mas hende ta tin mas akseso, anto ménos wachtlijst. Sí, ta bon ku bo ta bisa esei, pasobra tin bia covid, ata sorry, Khalil, sorry. Sí, Khalil. No, um, loke ku Ashante bisa eigenlijk ta un parti, pero ami ta mester tin en mente tanto mas youth coach, mas psicólogo y mas eigenlijk personan ku ta den af ya, ku por atendé ku hóbennan i mayornan. Paso tin hopi tiki persona den e mundo aki, of ya, na Kòrsou, nos tur ta verwagt ku ta, nos tin ku nos ta verwagt di, um, kon bisa, resolve a problem by Bai, mi ta papia na ingles, a resolve un problema dor di agreshon, dor di dal hende, dor dor di no yuda persona, dor tin hopi manera am Ashan ta bisa, tin hopi persona riba wachtlijst un bia mas ku no ta yanda atenshon pa bai pa bai bira un psicologo den parti gobierno of psicologo pa skolnan manera nos interne begeleider ma bai poko skol poko di tiko No tin interne begeleider na skol. Ata atuende nami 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 envolvi e personanan ku ta wak nos, ya nan ta sinti ku nan ta parti definitivamente di esaki nan mi wak. Ta Bebe Bislik ta bisa, korekto aki na Aruba masha hopi manera nan ta buska malu so pa hasi esta bringamentu pisá, dos morto a kabi kai ku arma arma ta kalkulá. Wow. Aki nan nos tin Henry i Celia ta bisa aki na Hulanda armoedebestrijding i familieaangelegenheden multiproblematieken ta wòrdu sentralisá dor di un wijkteam. Tur instansha ku ke duna un man òf sosten finansiero òf konosementu di e problematikanan aki ta wòrdu sentralisá i dirigí dor di instansha di e wijkteam ku ta envolví e profeshonal. Sí, pasobra mi ta kòrda dia mi ta biba na Kapèla tambe, promé ku bo yega asina leu, ya kaba tin un grupo ku, mes ku bo ta bisa, un vangnet ku ta kuminsá registrá i dokumentá kiko e problema ta, kon por dil ku e problema, kuminsá aserká e problema, anto si e problema ta eskalá, kon sistematikamente otro profeshonalnan, sea ta social werker òf mas adilanti sikólogo òf un sikiatra ta kai den dje. Ami wak ken mas si akinan. Akinan ta bisa Suhey ku Joyce mi love. Dios sigui guia boso den boso bon kaminda pa semper. Ker disi nos ta nos ta hasi e programa aki pasobra nos ta kere ku covid a saka na kla entre otro ku e doló ku gobièrnu tin ke ta bisa un tersera parti di su plaka ta bai na kura hende òf na dòkter ku medisina etsetera ku nan ke trese e kambio den dje pero no tin prevenshon. No tin natuurgeneesherennan. No tin otro forma di kome i biba mas mihó. Tambe nos a mira ku profeshonalnan, sikólogo ku sikiatra a basá riba promé ku covid ta no ta e sufisiente di manera ku muy probablemente nos no ta spera pero ta birando kla ku no mester manda buska hende djafó òf habri e posibilidat pa akinan e wachtlijstnan kibra i duna ku un método sentral di traha, kuminsá pone atenshon na esaki, pasobra ta e hóbennan ki nos ke pasa kos over pa nan. Anto den esei mi tin e pregunta kinan, ken ta bira e orinan? Kua ta e amigunan ku e hóbennan aki ta buska pasobra si nan no por kòmbersá ku nan mayornan? Ta ku ken nan ta bai kòmbersá i na unda nan ta e kòmbersá? Pasobra nan bo por dal den bon amigu, bo por dal den mal amigu, bo por dal den hende ku ta yag riba bo, ku ainda ta hinka bo futuro mas den problema. Laga mi tende di nos hóbennan. Joyce. Personalmente, ora mi mester di yudansa, mi ta bai normalmente serka amigonan ku ta hopi serka di mi, ku mi sa kaba ku mi ta huntu ku añosnan ku nan. Anto ban bisa, bijvoorbeeld Sugemes ta un amiga di mi for di high, hogeschool. Anto komo mi sa ku tin para di e tambe a a siña pa social worker keseinan. Dus ami ta habi mi sa ku manera ban bisa si mi tin algu ku mi ke mester a papia, mi sa ku Sugey t'ei pa ami i ban bisa ku mi tin mi por papia kuné di un problema òf algu asina. Pero tambe nos tin manera ban bisa mihó amiganan keseinan ku bo tin komo ta bisa ku mi sa ku a yuda mi den problemanan antes ku e bia aki tambe mi sa ku manera mi por konta riba dje ku por yuda mi òf duna konseho ku eseinan. Pero ami tambe personalmente mi no ta bai buska yudansa serka kua amiga ku ta. So sin para ya bo ta mira kon e persona ta aktua rondó di bo òf ban bisa bo sa for di manera promé bo bis'é algu despues ata otro persona sa di bo problema sin bo sin bo a kont'é. Ke men ami tambe bo tin ku pensa bon ken bo ta ku ken bo ta papia bo problemanan promé ku bo bai bisa papia ku nan òf buska yudansa. CJ. Um, sí, um, un manera ku manera Joyce a bisa, dus un ora bo ta sinti algu, dus bo ta sinti malu, um, bo ta buska yudansa, sea ku un amiga ta hopi bon pa bo papia bo problemanan. Anto esei ami ta hasi, mas mayoria bia, um, si e problema ta hopi erg, mi ta bai um, serka mi dòkter, mi ta puntr'é ku mi por papia ku un sikólogo. Um, ami no a eksperensiá niun problema ku esei. Por ehèmpel, sí, esei ta un manera ku ami ta deal ku ami su problemanan. Dus ku mi ta papia ku mi amiganan, mi ta gusta desaugá mi mes. Anto mi ta konsehá tur hóben tambe hasi esaki, dus pa nan desaugá nan mes. Pasobra esei nos tin awor aki den lockdown. Bo ta bèl bo amiga, papia kuné, pero bo tin ku papia manera Joyce a bisa, un hende ku ta konfiabel, un hende ku bo por trust, ku no ta bai papia riba bo hasi redu, pasobra esei tambe nos tin den nos komunidat ku tin hopi redu ke eseinan, anto esei ta buta ku tin hopi konflikt den e hóbennan tambe online, cyberbullying, kiko ku bien kos tin, anto esei ta buta ku nos hóbennan ta bira ménos sigur di nan mes, anto esei ta buta ku nan no ta bai buska yudansa, anto Manera mi a bisa, mi ta komprondé di tur e, bo por bisa, e kosnan negativo ku ta pasando awor aki den na Kòrsou ku gobièrnu etsetera, pero nos tin ku purba buska un manera pa tòg sali for nos mes i no wak riba gobièrnu. Nos tin ku purba di manera mi a bisa, bo ta buska tin plataformanan ku bo por haña riba Instagram, lo kaminda e muchanan ta, pasobra ta riba Insta riba online e muchanan ta, dus Nos ta purba, of ya ami ta purba, pa approach e muchanan online, kaminda nan gusta ta. Anto, i nan hopi bia bo ta haña nan tambe. Hopi hende grandi no sa, pero bo ta haña nan i nan. Sí. Ginevra. Sí, korekto. Ami, pa mi mes, mi ta separá òf dor ku mi tin un tiki konosementu di social work, mi ta separá e problemanan mas grandi for di esnan chikitu. Anto, ku esei mi ke men manera problemanan manera depreshon etsetera, mi tin ku bai un dòkter anto bai buska un psikolog pa mi por kòmbersá kuné. Pero problemanan mas chikitu ku mi por bira papia ku un amiga. kompartí kiko ta mi pensamentunan, kiko ta mi sentimentunan, mi ta hasi esei serka mi amistadesnan òf tin ora serka mi mayor tambe. Kompartí kuné, bis'ele kiko mi ta sinti, tambe mi sa hasi uso di manera journaling, dus kon skibi riba papel kiko mi ta sintiendo, anto kon kon mi por kiko tur ta pasando den mi mente. Anto ora mi hasi esei mi ta sinti mi tòg un manera ku un lading a kita fi mi, dus un peso a baha un tiki fi mi, anto despues e ora ei òf si mi ripará ku e no e no ta baha, e ora ei mi sa ku mi tin ku bai serka un hende ku por yuda mi mas den diepgang, ku tin mas konosementu ku ami, pasobra e konosementu ku bo ta haña online tin ora no ta organisá, dus e ora ei Bo bo ta buska informashon asina wak kon leu bo ta yega, anto despues si ègt no ta bai mi ta bai seka un psikolog via di mi dòkter. Anto e amistatnan ku mi ta skohe ta dependé kon mi bida tabata, ken ta rondoi mi, ken mi a siña ku e hende ki por ku tin e oido pa skucha mi, pasobra no ta tur hende ta skucha, tin hende ta duna advis, dus nan ta bin bisa bo hasi kiko, hasi torno, pero tin ora bo mester di un hende pa djis sinta skucha kiko ta bo sentimentunan, anto esei pa ami ta hopi importante. Ami hasi nos psicólogo un pregunta. Abi, abi bom, ya. Dame si pregunta. Nos a forsa nos hóbennan pa hecha sin ku nan tin nan diploma ainda pa landa den laman ganchu, tir'é den laman blou te ayafó bis'é bai kantu numa. Wak kon bo ta hasi? No, pasobra mi ta kere hopi kos Tico ta bai bek na edukashon. Ok. Mi mama por ehèmpel no a kaba pasa e skol. Pasobra temporada di antes nan ya ta kita hopi skol pa bo wak ruman, pa bo wak mama, pero si bo no a kaba vivi yo na miel. Pasobra ta ta un hende muhé asertivo. E ta ta buska por ehèmpel, no por yuda mi ku wiskunde, ta buska bai lès di wiskunde pa mi. E ta por ehèmpel un kos no a bai bon skol, sa mi a shanti papia, no keda kete. Asina ta mi ta Tambe ta un hende asertivo. Dus mi ta kere tambe, anto e manera tambe ke ta pensa, manera ta mira obstáculo. Dus hopi riba psicologia bo ta haña bek den growth mindset. Un obstáculo oké, si bo haña un obstáculo no no entrega ki bo por siña for di dje. Si bo haña un challenge por ehempel no evit'é, bai p'e pasobra bo por siña algu for di dje. No entrega fácil, buska otro maneranan. Dus mi ta kere hopi kos na edukashon. Mi mama por ehempel e no a kaba ku skol pero e ta ta ofresé mi ku lesamentu, mi ta bai bibliotek. Ah, por ta ora mi ta bai hasi rapòrtje wes e ta na e buki pa mi lesa. Ora mi bai drumi mi ta taña buki pa mi lesa. Or den vakansi por ehèmpel mi ta tin ku um, promé ku vakansi ku promé ku skol kuminsá mi ta taña tarea di skol. Mi sa mi bo ta kuminsá kenta bo motor, bo bai friu skol. Mi ta kera diferente manera komo bo lanta bo yu e por survive einana. Anto tambe e parti tambe di responsabilidat, nos ku stòp di kria yu style di hotel. No yu ta por hasi nada den kas. No, duna e yu responsabilidat. Lag'e laba tayó, lag'e, kebe segun su edat. Um, si e mes por um, dobla paña, um, kushiná. Un kos ku pasá, por ehèmpel, imaginá bo tin kas awor ki ta plat ku covid. Pero e muchanan, por ehèmpel, no ta wòrdu hopi afektá, manera mi a komprondé, dor di e covid. Entonces, si por lanta kushiná, si ta tin un edat responsabel pa hasi esei. Entonces, imaginá bo, por ehèmpel, un mucha tin su man ku su pia, tin un edat, por ehèmpel, di sinku aña por hasi nada di eseinan. Despues di siña ki kos ta hasi nan, nos mester siña e lanta yunan ku responsabilidat, anto asta tambe den manehamentu di sèn. Ta p'esei tin ora ku hende ta bai afó den laman gachu bria hopi debe, so no siña manehá sèn. Eksa gèld ku bo ta haña kon deal kuné, bo mester spat tur. Despues bo ta kere hopi kos ta dedusí bèk na edukashon. Es decir, eigenlijk loke bo ta bisando ta ku den forma positivo si nos no spanta pa sali di duna atencion na esaki y no sali for dje hecho cu un lockdown y ta duna hopi tempo liber, si nos ta sali respalda e famia pa nan na cas por a haña manera e roadmap y nan con nan ta bay funciona manera un team, Anto hopi kos di e di e konan ku bo no por hasi ta permití bo si ta den konvivensha ku otro ke ta bira un eksperiensha tòg sumamente interesante pasobra bo por haña trabou pero komo famia bo ta bira mas fuerte i komo ser humano. Juist, esei mi yusa suba un bia den psikologia nos ta focus riba e mente. E mente, oké, so tin bia e mente ku ta den depreshon, den ansiedat, ta pensa negativo. Dios tin e pasando di lockdown aki, depende como pensa bo ta experiencia otro. Si bo pensa, ah, mi por bai laman, mi por sosialisá, souso bo ta sinti bo tristu. Pero si bo pensa, ok, por ta den kushina i bo kuminsá eksperimentá ku resetanan. Por ta mi por siña, mi por kuminsá planta, por ta mi por kuminsá kose. Bo ta mira otro abilidatnan ku bo ta tin ku bo por hasi den kas mes. E ke hasi ayori e pregunta ku mi a hasi tabata pa yega kaminda nos ta ban awor aki, pasobra nos tin e tempu liber, anto kon nos ta ban empower e hobennan pa nan mente ta deal ku e kosnan ku si nan por handle di manera ku nan ta pusha afó e kosnan ku ta agobiá nan, ku ta kansa nan, ku tòg nan no por hasi nada ku nan. Ken mi ta duna e palabra? Sujei, Sujei, Sujei. Sí. Um, ami ta pensa ku ya manera na manera e psicólogo a bisa, um, bo por purba di haña sa bo habilidadnan, bo talentonan, ora bo ta bo pasobra ami mes haña haña sa algun talento. Por ehempel, mi haña sa ku mi ta hopi kreativo den graphic designing, um, pasobra mi no tabata komo mi a kuminsá eksperimentá kesei den lockdown aña pasá, Toma ripará ku mi ta hopi bon den esei. Um, por ehèmpel, mi a kuminsá planta, mi so mi a planta por por ehèmpel un mata di oregano, wak kon e ta krese. Esei ta algu ku ta kita bo mente for di tur e preokupashonnan. Anto awor aki por ehèmpel, mi ta asina bezig ku por ehèmpel graphic designing, ku mi no ni sa, mi no ni wòri pa mi bai bai un ratu bai hala un rosé afó. So mi ta asina kontentu kon mi ta keda traha content ku eseinan. Dus, um, Bo tin gewoon buska bo pashon, anto ora bo a haña bo pashon, e ora bo ta ba klara di basta kos un pa un ratu. Sí. E e kos ku bo a bisti ta pone mi kòrda dia mi ta studia turismo. Anto oye kuando ku nan a insistí pa nos siña ta filosofia di tempu liber. Pasobra finalmente bo tin tantu ora ku bo ta drumi, tin tantu ora bo ta Bo tin di traha, anto e sobra ora kon bo ta bai husele, anto den dje kua ta e kosnan ku lo bo tin responsabilidat individual komo famia, pero kua ta e me time denter dje ora ku bo por krea ku ta una bes bo drenta den dje e e e bo ta pèrdè den dje e ora ta manera bo no tin sufisiente ora bo mente a bai totalmente den otro kos, ta bisa turismo Ta e kos si bo ta pone amor di hasi ku e hende drenta den un goso otro kaminda ku su mente ta bai laga tur su problemanan. Sikologia di tempu liber. Nan mi wak Ginevra, kiko bo ta konta mi tokante di e uso di tempu liber? Ki bo ki bo a siña for di un ritmo ku a permití bo usa bo tempu liber efikas ku bo por share ku otro hóbennan? Um, den mi tempu liber, ami, ora mi tabata mas yong, mi tabata lesa hopi. Anto, pa motibu di manera skol ke esei, no a kuminsá lesa mas buki di skol, pero no buki pa entretené mi mes. Um, dus esei ta algu ku mi a kuminsá hasi. Anto, mi ta lesa mas tantu um self-help book, dus bukinan ku ta papia tokante di kon pa bo drecha bo mes, kon bo por um krese, kon pa bo Dal stapnan chikitu, pone metanan, anto ta konsistente den bo planning, den bo bida diario, anto tambe kon pa inkorporá salú mental. Ku esei mi ke men ta pa ami ta bai mi mama ta bai pafó, sali kana den kurá e bandanan òf bai papia ku bisiña di bèk. Ounke ta bo tin e afstand tòg bo ta kòmbersá, tòg bo ta papia ku bo mayor mas tantu den kas en bes di ta tur ora den telefòn òf e e tipo di aktividatnan ei ami a inkorporá den den mi bida, lesa òf tra opdrachtnan ku tin den e self help book, e tipo di kosnan ei ami a inkorporá pa enjoy mi tempu. Anto kosnan ku ami a siña den mi tempu liber, mi ta bezig ku UX design, ku ta manera un Google Coursera course ku nan a ofresé ku mi por a volg gratis. E tipo di coursenan ei òf volg webinars ku ta papia tokante di e tópikonan ku ami ta interesá den dje. Mi sa di hendenan ku ta hasi gaming, ku diferente actividad of sinta hari, tin ora hari ta un un dje cosnan cu por drecha bo dia, un sinta hari wak un cos cu ta hopi pret. Anto e parti mas importante ta toch mei mei di e lockdown disfruta di bo bida, pasobra aunke bo ta cera paden esey no ta kita afo cu bo no por disfruta. ku bo bo no por siña algu nobo. Anto pa mi eseinan ta importante. Bo a bisa un par di kos importante pasobra bo di bo ta dal stapnan chikitu, anto bo ta start un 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 indagashon, un búskeda den bon uso Den di mi mes. den bon uso di internet, kaminda bo ta deskubrí un un kantidat di kos. Ayera por ehèmpel mi nietu dieskuater aña meti un kamera no, ku nan a kambia software ku mi no por a us'é, mi no ta us'é dos aña. Mi kere el a pone tra, e di ku mi amo, mi wak, mi di, laga mi wak pa respet pa mi anim'é. El a kue kamera, baha un programa via di mi computer i bele ke ta graba direct riba hard disk. Ses kuater aña, niun hende siñ'é, e mes ta siña su mes. Ke sibi, awor aki nos mes por siña nos mes un kantidat di kos, pasobra Rice News, YouTube, ke kuando ta duna bo e stap pa stapnan Ta miedu bo no mester tin pa bo indagá den e tipo di kos. Joyce, abo komo ta deal ku esei? Ami mes den mi tempu liber mi ta kere for di lockdown mi a siña diferente tipo di kos over di mi mes, manera graphic design keseinan tambe mi ta hopi bezig kuné. Komo mi ta studiando tambe creative business e ta algu ku semper mi tabata bezig kuné, pero den mas tantu marketing, bijvoorbeeld mi a kuminsá ku hobby di hasi komo ta bisa hasi logo di kompanianan pa mi amiganan keseinan di small business. Dus ta kosnan ku manera bo a bisa ku promé ku lockdown mi no tabata ègt pone atenshon riba dje, anto awor aki ku e tempu liber ei bo ta siña asina tantu kos di bo mes tambe. Meskos tambe ku mi a kuminsá ku mi startup tambe ku ta ban bisa kosnan dushi pero style di Brazil keseinan. Ami a kuminsá kuné via lockdown. Otro kos tambe ku mi a kuminsá via lock dor di lockdown tabata lesa. Ami semper for di chikit tabata un mucha ku no tabata gusta lesa. Anto mi amiga ku mi ta biba kuné semper tin hopi buki, e tin hopi buki mes, anto dor di dje di wak e ta lesa asina mi ta mira, bon ta kiko e ta lesa ku ta asina interesante anto? Anto mi a kuminsá ku un par di buki ku e ta mustra mi hey ku ta hopi interesante por ta ta algu ku bo gusta. Anto ya mi a haña un un komo bisa un un tópiko ku ami gusta, anto bo ta kuminsá gewoon haña henter un otro mundo den buki ku ta ègt manera tuma bo den orasnan bezig lesando ku manera normalmente lo mi no tabata tin. Ta un pashon ku tambe mi a haña awoki di sinta lesa un buki. Dus asina mi ta purba, mi ta kere ku kosnan chikitu tambe ban bisa ya gewoon drecha algu den kas cambia henter pinta pinta muraya of tambe nos tin para dia nos ta verf tambe nos wak algo ku nos ke anto gewoon saka e creatividad ei for di nos mes anto asina mi ta kere pasa e ora tambe den e bo ta den kas ke asina ku bo no por hasi nada. Sico bo ta muted. Cosa, mi kier a, mi kier a añadi e loke bo ta bisa, lesamentu ta habri un mundu nobo pa bo. Anto no lesa for computer, bo mester tene e buki den bo man. Toevallig esaki ta un bijbel, pero bo sa bo bukinan di romanticismo mes, bukinan na papiamentu skibí, bukinan ingles. Mi tin un amiga E ta druk tur dia, ora lockdown a bin e ta tin ku traha na kas. Anto kara derá den computer pasobra e tin ku yuda hende. Anto e ta bisa mi, ya, ami tampoko sa mas ke mi hasi. E ta lanta bai. E ta para tur kos, lanta bai, bai lunch bin bèk. Mi di kuné, bo sa kiko? Subi bo kama, lesa un buki. Ku e tur bo buki bieunan. Barbara Cartland, bo sa e romance bieunan ei? Lesa nan of buska un cosmopolitan, wak design di paña. Hopi hende muhé, hende homber tambe uiteraard, nos ta baha of nos ta yena, bo ta drecha closet, shimisan ku semper bo kier a bisti pero bo a kohe nan benta nan den kashi, kose nan na man, pone apliké, kosnan ku mi no tabata hasi. Den lockdown mi a siña hasi koe organisá kashi, ruim op, anto kushina. Semper mi ta yuda mi mama den kushina. Mi mama tin 84 aña. Anto e ta kana ku su garoti. Pero mi ta bisa, ami ta kushina awe. Anto bo ta kokorel, bo ta distraí keremi, e ta yuda hopi. Anto app ku bo amiganan, mustra nan ka buki ba lesa, e ta asta motivá bo pa bo bira kreativo i kuminsá skibi. Bo por skibi bo relatonan, anto kompartí ku hende. Tin pregunta. Ainda tin hopi kos malu ta pasa efo, ku ta tur dia nos ta tende. Meskos ku un persona papia di Aruba, poko dia ta tin un par di hoben na Aruba, gewoon nan a aglomerá na Kooiman, race bai bin, polis ta bin, nan no ta tende. E kos a bira un kos violento. Anto tin bia, ta mihó bo keda bo kas, trankil, pero bo por bisa un hoben keda paden. Bo tin ku motiv'é tambe ku algu pa e keda paden ku e ta haña dushi, anto esei ta un challenge. Eugène Curiel ta hasi e siguiente pregunta, Hopi di docente, esei ta pa nos hobennan, hopi docente tin e pensamentu vooral na Hulanda pero tambe mi kier sa na Kòrsou, ku e lèsnan na online no ta efektivo. Komo hoben, kiko ta bosnan pensamentu riba esaki? Pasobra tin hoben ku si ta sinti e nesesidat pa bai skol. Um, ah, bai no, bai promé nomás, Jennifer. Oh, bueno. Um, ami ta pensa ku tin ora e ta depende na ken ta bo docente. Um, tin docentenan ku ta um, hopi mas hopi mas up to date ku e kosnan, ku e teknologia. Anto nan sa tambe hopi mas fásil kon pa inkorporá kosnan pa keda ku e muchanan òf e studiantenan su atenshon. Anto tin dosentenan ku te ainda mester krese den e parti ei. Anto mi ta kere esnan ku ta mas stèrk den dje por duna esnan ku ta un tiki mas grandi òf ku no por atendé asina bon ku teknologia tips kon pa kon pa hasi esaki. Tin dosentenan ta hasi por ehèmpel quiz òf un aktividat ku tòg bo mester hisa bo man aden anto ku bo tin tòg un moveshon pasobra tin ora si bo ta sintá boral si ta orasnan largu bo ta sintá sintá bo ta bentá bo no bo atenshon ta kita anto pa ami mes un kos tambe ku mi a ripará ku ta yuda esei ta bèk na e studiante mes Ta meimei di e lesnan lanta bai tende un muziek, ami gusta baila, dus bai tende un muziek, dal un tiki baile, e ta hisa bek bo energia pa bo por sigui ku e siguiente klas ku ta bai bini. Por ta esei tambe ta algu ku un dosente por inkorporá promé ku su les e yega, hype up e muchanan un tiki pa bo sali fo'i e sintamentu ku bo ta hasi henter dia ei. ku ta difísil pa bo sali for di dje. Um, dus depende kua docente bo haña, si bo ta actually paga tinu na loke bo ta e ta tresiendo dilanti òf no. Na mi pone pregunta aki huntu kuné. Um, durante di lockdown, pero promé ke esei, lockdown sigur, e avance di e hóbennan ku ta dominá mihó e telefòn, e Android, e e pad i tambe computer ta hiba nan ku ariba sierto momento nan konosementu di esei por esei bira mayor ke ke e maestro, anto dor di ku e maestro ta totobia ke esei e atenshon ta kita. Nan mester na e sikólogo di nos. Ashanti, e echo ku nos hóbennan Na mi mes ariba cierto momento, mi bisa, hey, tene ki mi cos aki, no. Ke bo sa haci cune? Paso, mi por, mi por bira e wak e be. Nan di, no, paso wak, nos a lock aki den pa nos wak Instagram recht. Mi di, pero ta mi telefon. No lock mi telefon. E punto ta, nos hobennan ta super desaroya riba e area akinan anto pa e maestronan catch up kesey ta un gap dificil pa yena. Des, mi a comprende e pregunta ta si nan tin mas na conocimiento ora aki cu e maestronan. Sí. Mi ta mucho nan sa hopi hopi mas topico, por ehempel, cu mi mes edad o cu mi ta ta tina edad, nan sa hopi mas. Anto tambe mi no ta mi no tin mi no ta kere nan sa hopi mas ke mi no tin impresion e ta cuminsa. Pero sí ku loke mi ta haña sí tin un diskrepansia ta e manera meneer Genebra bisa e kreatividat. Mucha ta bira boring den klas por ta haña un skrif pretu ku blanku. Anto e mucha e mucha ta paga atenshon ta reklamá mayornan pero por ta e beeldnan ku nan ta mira riba e kos e kosnan kolorido nan no ta haña den klas. Yes. Asina ta distraí nan mas lihé nan so bo tin ora bo ta mira skolnan moderno etcetera nan tin tur e kosnan ei. Bo ta rente ora tablets i nan pero un manera mas tòg mas kreativo ku bo ta involukrá e mucha ku e mucha keda sintá hopi so wak e diesinko minüt pausa nan tin. a 30 minuut. Dus mucha ke sinta hopi, entonces mi sinti toch tin otro manera nan leuk pa les tan leuk toch e mucha ta siña ku no tin banki sinta. Dus mi ta kere e kreatividat por ehempel di e tablet ke esei e kosnan ku nan ta mira, nan ta mira bek por ta di trae banki skol fasil. Tin juffrouwnan si hopi kreativo si. Una bes mas esei. Psicólogonan virtually lo por sinta ku e kliente lo por ta un di e formanan pa por agilisá e proseso di atendé ku e avalancha di hendenan ku ta bai tin mester ayuda awor aki. Sí, mi mes a mi mes a ontheffing di gobièrnu sí pa enkontrá personal, mi ta trahando personal, pero sí, por ehèmpel, nos tin groepsterapie, es decir, bo no por sinti aglomerashon. Esei si mi a mira pará e no ta bai fácil si ta muchanan chikitu. Last time mi sera cancel uno, so muchanan muchu chikitu nan ta kuminsá wak nan mes den e kamera den un spil nan ta wak. Saka djente ku lollipop òf ke ta keda. Dus òf tin ta bai wak rònt òf tin promé ya ta zoom ta wak ta koe zoom ta traha pero kosnan sa ta di mayor aserka. Sí. Anto pero e e desventaha ta ke mucha no ta bai uit su mes manera mester ta. Wanneer por ehempel e seccion bo tin laatste di separacion, mayor cu tata ka separa, anto e mucha por tata ta bisa su mes por ehempel sinti falta di tata, por ta e mama ta instig'e si no papia nada di tata den e cas aki. Groepstherapie e ta bira onmakkelijk, ongemakkelijk di via zoom si e muchanan ta chikito, pero ma a tin groepstherapie via zoom cu muchanan grandi si el a bay bon, pero wanneer Genevra ta bisa e cos si atractivo, por ehempel a ta prome seccion, nan bisa nan bay con cos den cas cu bo gusta. Nan ta kore bai pega kos den kas mi bek. Anto nan ta representá nan mes ken nan ta. Des mi bisa e manera ku bo ta hasié den groepsterapie via Zoom e ta bai bon, pero via Zoom tambe personal tambe e por bai bon, pero depende di edat di e mucha. Ok, Khalil, abri bo mic. Sí. Ya estamos escuchando aquí? Sí, dal bai. No, a manera a wòrdu bisa hoy ami, mi ta bai riba e parti kaminda a papia over di lokual ku mi ta hasi den mi ora liber òf den e lockdown. Mi ta un hende mi ta mi ta bai den riba internet, anto mi ta gusta loke mi di radio online, mi ta gusta investigá, mi gusta go deeply in parti di teknologia, manera kosnan ku mi ta sa maña sa e temporada aki. Anto lokual ku awor ki Ashanti kaba di menshoná ta un kos hopi bon pa nos para na ketu na dje, foral dosentenan di skol. Anto mi ta kòrda e nòmber, Geneviève, segun mi no e nòmber Geneviève to? Genevra. Sí, Sí, lokual ku el a splika aworati ta hopi hopi bon. So mi ta haña ku hopi dosente un bia mas ta hasi na les, tur kos ta pen op de tafel, iti op de tafel, tas achter de stoel, anto tur kos ta básiko awor aki. Anto de dosentenan por bai antigua mas ku teknologia, usa músika, usa usa hasi un sierto tiki mas aktivo, sierto tiki mas mas open, né? Dus un flor, ora un flor hago, ta un tiki mas abrí pa bo por pa bo por konektá ku bo klas. Esei ta lokual mi ta kere ta hopi importante. Anto depende tambe ku ken bo ta bo ta zoom online, depende ku ken bo ta duna lès online tambe. So tin dosente ta bisa, no, mi ta strict, mi ta, esun otro bisa, no, mi ta un tiki mas, mas, kon ta bisa? Fleksibel. Sí, trankil. Esei ta lokual ku mi ta kere dosentenan ku tin kuminsá hasi, foral e e vrounan di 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 skolnan di skol básikonan pasobra tin hopi hopi nan no ta riba liña anto nan ta nan ta nan ta nan ta nan ta kon ta bisa nan nan ta hopi atakante pasobra tin hopi historia ku nos ta haña serka nos aki na radio ta ta kon jefrounan ta ataká e alumno kon jefrounan ta bisa e alumnonan ku nan nan por Bai hasi di nobo don, nan ta usa e palabra donder op tambe, ta usa tur kos ku no ta adekuá, so donder op bai bai siña di nobo, anto e kos ta nan ta nan ta nan ta plaga e e mucha of e hoben, papia pa e hobennan, e hobennan pèrdè nan smak di siña tambe, tantu online i tantu riba tantu personal. Sujei. Bo plataforma, konta nos un tiki mas di esei. So bo ta riba Instagram ke esei. Sí. Um, mi plataforma eigenlijk yama Ta Bon Pa Bo Sa. Um, bo pon riba Instagram, bo pon riba Facebook. Um, den futuro nos lo abri YouTube tambe. Um, pero si ta den futuro. Um, eigenlijk mi plataforma lo bai ta un organisashon eigenlijk um, ku ta boga pa salú mental manera m'a splika kaba. Um, na e momentunan aki nos ta purbando di um, bo bisa krea un mas tantu hende konosé nos, pa sa ken nos ta, keseinan. Um, anto eri pa nos por haña mas tantu followers, anto pa nos por um, yuda e hendenan. Anto di un manera ku nos ta yuda e hendenan pa nan mehorá nan salú mental eigenlijk ta dor di duna nan informashonnan ku eigenlijk na Kòrsou nan no sa duna fásil. Dus por ehèmpel problemanan mental, personality disorders ku ta eksistí, kon pa bo deal ku bo emoties, tipo di relashonnan ku tur eseinan. Dus nos ta nos ta toka diferente tema. Tambe den futuro nos lo ofresé counseling, training i duna informashon, dus voorlichting, pa tur hende ku ta den nesesidat. Dus esei ta nos plan pa futuro. Den momentunan aki ami ku Genevre ta den e proseso pa bo bisa prepará pa nos por kuminsá e parti di counseling, training i voorlichting. Pero voorlopig nos boso por follow follow nos riba nos Instagram page i Facebook anto i riba bo por haña diferente informashon. Pasobra tur siman nos tin un tema nobo ku nos ta pa duna informashon riba dje. E ta den forma kreativo, e ta video, gewoon un post òf bo bisa poesia. Awor aki nos tin un poesia ku yama Alejando Mas Cerca ku ta riba e page. E si ta un un bo bisa el haña hopi views pasobra hopi hende a gust'ele. Dus asina nos ta purba di duna informashon dor di storytelling, purba di laga e hóbennan sinti nan mes nos konektá pa nan por sin nos nos ta sinta den nan sapatu anto duna nan informashon di manera hopi kreativo ku ta na moda ku por hala nan atenshon. Anto riba ki dia bo santa? Ablief? Kua ta e dia ku bo santa transmití? Ya, e no tin un dia vast, gewoon tur siman nos ta post, dus tur siman tin un tema nobo ku nos ta post, por ta djaluna, djamars, dus gewoon e ta pop up riba bo new bo feed, si bo ta riba Instagram bo ta wak e, si bo ke bai wak ki nobo nos tin semper bo por wak e. Dus e ta asina, anto tambe nos tin un bus di dia, dus e ta nifiká mi ta pone nos ta pone un palabra di enkurashamentu pa tur hende ku tin mester, esei tambe por wak den nos story, si. Laga mi asesina keda nan. Ora bo stan ta post, no, nos por cross post ku bo stan. Ke desir di, si mi sa ki ora bo stan ta post, mi por yuda bo stan ku ora bo stan ta bai on air automaticamente nos plataforma tambe ta kue i bo tin un e audiencia ainda mas grandi. Asina nos ta kombersa despues riba dje. No, bon. Kiko a inspira bo stan pa hasi esei? Kiko a inspira bo stan pa hasi esei? Jen, of ami ta papia? E papia numa, ok. Sí, um, eigenlijk ami a haña idea, ma e idea for di aña pasá. Um, m'a kuminsá chikitu, m'a kuminsá wak kon hendenan ta um, reakshoná riba kos, wak si nan gusta mi talento, keseinan. Um, pero despues m'a sera e page pasobra Um, mi no tabata sigur di kiko, den ki richting mi kier a bai, pero awor ki mi ta hopi sigur, anto mi a habri mi page back, anto um, kiko a enkurashá mi eigenlijk ta ku awor aki na Kòrsou, nos komo trahadó sosial, básicamente ta den un, un situashon un tiki difísil ku nos tin problema pa haña trabou. Um, na Kòrsou nos no ta haña hopi trabou keseinan, òf bo ta buska un trabou ku ta ongeveer den e área, pero komo trahadó sosial no tin hopi vakatura ta sali. Anto, um, loke nos ke hasi ta forma nos own platform, pasobra na Kòrsou nos tin ku purba di um, bo bisa develop, nos ta un developed country, no un, un bo sa un, no develop manera semper nos ta wòrdu yamá. Nos ke ta in out there, moderno, ku ta duna kosnan um, útil pa hóben i hende grandi. So nos target group ta basta grandi. Um, Dus eigenlijk esei a inspira, inspira mi. Dus pa mi kuminsá, mi ta un hende, bo bisa un lider, mi gusta um, ta na kabes di something. Dus esei ta buta ku mi a kuminsá mi plataforma di Ta Bon Pa Bo Sa, anto ku mi ta spera ku e lo ta un éksito. No, mi tin sigur ku lo ta bai ta eksitoso. Komo sikólogo Ashanti, un inisiativa asina ki nan nan kaminda no tin trabou, pero e hende tin un vishon pa loke el a studia, anto e ta pura modo di konektá ku su futuro hasiendo kosnan konstruktivo ku ta bai permitié manera un magneet trèk e trabou na su direkshon. Asina mester ta, pasobra mi por komprendé e pensa, mi tambe tin mi plataforma for di 2017, awor si bo sa, ku mesun pensamentu. Ku ta wak mi tin mi Facebook page Psikologia Praktijk Sis, pero ku e mesun pensamentu, no ta informashon di salú mental. Nos no por keda wara pa bin djariba, ay no, gobierno ta hasié, ay no, kiko nos mes por hasi, kiko ta na nos mes alkanse pa por trese informashon. Anto netamente mi a kuminsá riba Facebook ku informashon voornamelijk pa muchanan, pa mayornan pa nan por hasié ku muchanan, pa e bienestar di e muchanan. Anto bisa ki kosnan asina ta importante. Si bo ta mira un gat in de mar, no warda, so nunka ta e momento perfekto. Gewoon hasiel, si bo haña un like eseinan sigui, si bo no tin hopi followers sigui. Normalmente anto bo ta bo wak e téknikanan tambe, dus bo haña un inisiativa tremendo, e ta bon pa bo sa ku tin mas plataformanan asina aki ku muchanan tambe nan mes ta kria nan mes merkado. Anto ki rato por ta, ok, por ta bo no haña trabou pero bo ta haña bo klientenan si ku si gusta bo online. Bo ta haña por ta klientenan internashonal, asta internashonal bo bai ku e plataforma ei, bo ta yuda nan online por ta ku tin na, na por ehempel, na Filipijnen. Ta biba ku ta yu Kòrsou ku por usa, hasi uso di bo plataforma komo trahadó sosial. Es un tremendo inisiativa. No, anto bo sa, no dia ami a kuminsá riba YouTube, anto mi ta tin un otro forma, nos a lanta Nos TV na Hulanda, mi ta tin un otro forma pa drenta e merkado ku no ta tin niun hende, pasobra NOS mes no ta tei. Anto nos usa e nòmber Nos TV, pero e hulandes ta lesa NOS TV, ke si nan kier sa ku nos ta NOS. Ke si ora nan ta bai NOS nan ta yega serka nos. Ke si nos a usa sierto teknikanan pa den e search bo yega serka nos. Anto si un tin un evento kaminda tin dies artista ta traha, nos no ta traha un evento di dies artista, nos ta lòs nan. Loke nos no ta sa ta ku tin hende rònt parti di mundu ta traha websitenan Ku kosnan kultural, anto nan bin kue nos material pone riba nan. Ker sirbi ora nan tiki tiki nos a bai kai na Rusia i Japon etc. Ta kuminsá bo tin di kuminsá pasobra the sky is the limit. Anto konsistensia ta importante i no lubidá riba kosnan ku bo produsí riba Facebook ku YouTube ke ta grabá tin hendenan ku por no wak e mesora pero tiki tiki ta bai wak e. Anto ora bo ta haña e konteo ta tuma lugá. Pero importante ta si kada kos ku fundeshi ku bo basa basha ta un fundeshi sólido, e material aki dies aña e ta ainda mas balor. Ami ora mi a kuminsá ariba sierto momento mi a kuminsá konsiderá mi mes kasi un ladron ku ta drenta firma. Hopi hende ta mira e tema hóben akinan. Mi tin 35 dokumentario ku mi a bia rònt Hulanda Trata hóbennan, hóbennan ka sali na estado, hóbennan ku hòmbernan a abusá di nan, hóbennan ku a bai universidat anto ku ta tin gruponan ku ta take care di e hóben ku yu ku ta studiando na hbo òf universidat. Tur esei nan a dokumentá, pero nan ta ei, nan ta ei komo evidensia. Ta nifiká una bes ku bo pone esei ta pa posteridat i no lubidá Nos ta muri, pero tin bia hendenan ku nos a entrevistá tambe ta muri. Anto YouTube ta permití bo tin archivo di hendenan ku ojalá bo ta tin chèns pa kòmbersá kuné i nan no tin mas pa nos saka e sabiduria for di nan. Kese ku tur esei ta un plataforma grandi, un dje kos nan manera mi ta mira bosnan ta yuda e mayor tambe deskubrí e posibilidatnan ku computer ta duna wak si e ta kana abilidatnan nobo. Anto naturalmente un dje un dje kosnan ku hopi hoben foral esnan di diesocho aña di abou por haña nan konfrontá kuné ta cyberbullying anto ku sexting. Kon bosan ta pensa ariba e dos temanan? Kaminda bo a bai skucha, no, bo a bai papia den orea di un hende Bo a pone su area asina grandi, pero bo no a realisá ku ta un area el a pone, sino ta un trampa e ta poniendo pa bo, pa tiki tiki e gana bo konfiansa, anto guli bo. Kon bosan ta wak e asuntu di sexting i nan kiko lo ta bosan rekomendashon i cyberbullying? Dos tema fofelo. Loke mi ta kere ta importante ta pa un Loke ta sorprendente Tico den praktijk, yo no sa ken nan ta. Otro nan ken bo ta? Un mucha homber, shete aña. Ta bon pa bo realisa ken bo ta. Ki bo ta bo bon den dje, kiko bo ta gusta riba dje. So ki rato, por ehempel, un animal buriki pampers, e ta sirbi nada, bo sa, pasobra bo sa ken bo ta. Anto un otro kos ta tambe ta ok pa mayor por ta bai papia na skol pa mayor, pa yu, pero sin yu defende su mes tambe. No tur bia bo por tei presente. Anto un otro tópiko tambe hopi importante, kibra tabú di sèks. Awor aki antes na ya por ta den di para den groep i na brugklas también maya mi promé verlichting di seksualidat. Awor aki mucha bes sinku seis aña riba YouTube, si bo no protegé di un manera e ta mira e kosnan ei. Por ta si abo si abo ta protegé tur manera ei, por ta su amigo si no su tablet no ta protegé ta bin ke kosnan ei. Dus di manera nan kindvriendelijk ku ka for di chikitu bo por splike sanamente. Otro kos si no ta un tabú mas manera antes, ma riba plataformanan ku boso yunan ta usando e por mira nan. Anto si bo ta protehá nan bo yu por ta bisiña mes e tin oke mucha riba su tablet, si su tablet si no ta protehá. Dus kuminsá kebra esei anto siña bo yu ken ta, ki ta su balor, ki ta e ki ta su abilidatnan. So hopi bia mucha hende todavia no sa ken nan ta. A mi segun doló mas grandi mes, nos identidat. Hopi bia nos no sa ta ken nos ta komo yunan di Kòrsou. E pueblo no sa kiko ta su identidat. E bo bisa bo te sa ki ta yu Kòrsou, te sa ki mi ta, te sa ki mi ta para p'e. Anto ta un kos difísil pasobra e identidat ta basá tambe riba bo norma ku bo konfiansanan, norma ku balornan ku bo ta tesorá. Anto e e e e forma ku bo ta train un konsenshi pa e no ta bati ora ku bo a kabi echa baina, anto awor bo ta yora pues e persona a deskubrí bo. Si no ta spertá bo bisa bo, epa, warda mi ratu, e kos aki lo mi tin di hasié, mama un tei, papa un tei, pero lo mi tin di hasié pasobra mi sa tòg ku e ta sona Un tiki robes, anto ku e bèl ei ta permitié di tin un outodefensa. Komo Santa wak e temanan delikado aki? Anto nos hóbennan ta kai prooi muchu fásil pa kosnan ku ta kompliká nan futuro. Mi por agregá? Sí, sí, sí. Sí, awe bo a punta over di sexting, mi ta haña Ku mester kuminsá na alertá nos hóbennan kiko ta sexting, kiko ta cyberbullying. Anto mi plataforma básikamente Ons Radio Curaçao Online ta bezig ku un reality radio show kaminda nos ta ban purba di trese hendenan ku a pasa den lokal ku ta trata cyberbullying, sexting. Anto un kos ku mi ta haña ku nos ta nos no ta papiando mes over di dje ta Abusu seksual. Ta un kos ku nos no ta papia mes over di dje, anto nos ta ami ta bezig ta planeando un un programa netamente ku ta papia over di e sexting, e bullying, e nan ku a pasa den dor di kosnan aki pa konsientisá e hobennan, ey tende ki si bo si bo bai hasi sexting ki kiko bo pasa ku bo? Si bo bai hasi cyberbullying kiko ta pasa ku bo? Dus esei ta un un dje puntonan ku mi ta kere nos ta ban traha riba dje komo radio online. Anto mi ta no na su na su turno lokual ku Ashan ta bisa tur hende mester sa ken ta ken ki identidat bo tin. E kos di si ta e kos di mas importante. Si bo no sa ken bo ki ki identidat bo tin kuminsá na diskubrí bo identidat den e tempu e tempu liber aki. Un kos ku nos tur por kuminsá hasi. Ami mes no sa 100% kon mi ta ainda, mi tin ku diskubrí ken mi ta. Dus hóbennan kuminsá buska boso identidat, esei ta lokual ku mi por bisa. Sí, ke mas mi por duna palabra pasobra nan mi hasi e pregunta aki pasobra nos lo drenta un dia mas profundo riba sexting pasobra djis imaginá bo Ba manda tur e potretnan íntimo enanan serka esun ku bo a konfia, anto awor bo no tin relashon mas kuné, anto e ta kuminsá pas'é. Anto kon bo ta hasi hañ'é bèk òf par'é? Mi sa ku Sige a yega di hasi huntu ku Michael Ricardo, el a usa gruponan di komedia pa mustra bo kon difísil esei ta. Anto pèrmití hóbennan drenta kiko nan lo bisa e E hende ku tin e dokumentashon ei di bo ku bo mes a dun'é. Anto bo ta mira kon difísil e ta si pa bo keda den asertividat sin bira violento òf bira papa moli ku nan ta pasa riba dje. Komo sikólogo, kon abo ta wak di tene tema di sexting ku bullying aki nan? Tambe ta área ku nos mester fortalesé nos hóbennan. Sí, sigur. Anto tambe loke mi ta kere ta importante ta e autoestima, no? Ku si por ehèmpel e hende bisa bo manda e potret sunú, anto si bisa bo bai, bo ta sirbi, bo ta logra, bo ta kiko, abo sa ku abo mes sa ken bo ta, bo sa ku sin esei, sin mand'é bo tin balor. Pues bo balor no ta derivá for di e kos ei ku bo ta mand'é si òf nò. Anto tambe mi ta kere tambe loke nos mester siña nos muchanan tambe ta siña pensa op lange termijn. Kiko por pasa mi aki des dos aña, aki sinku aña? Ta ora ku nan ta lubida nan kosnan forever riba por pone riba na internet un bia awa poki tempu ta keda forever ei riba. Anto ki rato por ehèmpel doño di trabou nan kier hasi wak search. Ken ta Tico Vos? E e te ku el a bisa, te palabra vulgar el a bisa. No, den un mayor solisitatie. Dus mi ta kere bo mester siña tambe op lange termijn tambe kiko por ta efecto di esei. Anto kita tur por wara ku bo mandi, ok, lawa aki anto kiko awor? Bo mira bo. Si, bo a bisa un punto clave, pasobra basicamente hopi bia nos ke ta parent child ke manda informacion y no adult adult, anto kita pasa ta ku nos no ta relashoná esei ku su futuro, pasobra un ta abo no ke pa e no tene relashon sekusual parotin, sino ki daño esei lo por tin ariba su emoshon mental òf futuro den den kuadro di su seksualidat, pasobra tin bia hende ta bira asta riba sierto momento defraudá ku nan ta Tin ta bisa, Bel, no, actual mi ke un relashon di hòmber ku muhé òf muhé ku hòmber, mi ke un relashon di hòmber ku hòmber ku muhé ku muhé. Es desir, un kantidat di kortsluiting, no ku mi no ta respetá LBGT, loke mi ta bisa ta ku hopi kos por pusha bo den un direkshon ku bo no ke bai, anto e ta relashoná ku bo futuro. Ai muda, Joyce, kiko ta e problema bo ta kere ku na Hulanda si e mayor ta bai ku su yu muhé for, ta bai menstruá dòkter, e ta bisa bo sa kiko? E ta laga dòkter den su presensia siña mucha despues ku e mes ta spiñ'é p'e por haña su pel. No pasobra ta bai mand'é bai tene relashon seksual, pero si e relashon seksual tuma lugá ku e mucha ta bon informá di manera ku e ta haña yu, anto kompliká su futuro. Ta muchu forma muchu habrí pa dil ku esei òf ta juist un forma bon pa dil kuné? Joyce. Um, a mi ta personalmente pa tin un, pa bo haña e gana un stap asina, e yu mester tin hopi konfiansa ku su mama. Sí. Paso bo no por yega, um, ban bisa ku e bo yu, anto bisele, hey, awe bo ta kuminsá bebe pil. Paso bo, m'a mira bo ta papia ku mucha hòmber. Paso un manera asina mi ta haña, e asina e yu tambe lo sintiele, um, komo ta bisa, like nan a stab'e den su e mama mes a bai kontra di dje i hasiendo un desishon, tumando un desishon asina ei pa e yu mes. Pasobra mi sa den no ta tur bia tambe mucha muher ta bebe pel dor ku nan ta teniendo relashonnan seksual. Tin par bia tambe ta dor di komo bisa nan menstruashon ta iregular i tin i dor di esei nan ta yega na un desishon asina. Pero bo mester tin konfiansa tambe ku bo mayor ku bo por yega ku e mayor tambe ta yega hasi òf ta tuma un desishon asina pa bo yu. Òf si no bo tin ku kombersá ku e yu promé i puntr'el si e mes Ke hasi esaki pa su kurpa so bo misa a de a de ta e ta e yu mes su kurpa e ta dus ta ta bo ta bo mama pero at the end ta bo kurpa mes e ta i ta abo ta tuma desishon pa bo mesun kurpa anto kiko mas kua tabata otro pregunta atrobe bo puntra mi No pero bo bisa e punto bo pasobra bo ta bisando ta ku Ya kombersashon ta un kos elemento klave, anto net den kombersashon ei nos ta swak. Hopi mes, esei ta e problema, pasobra mi ta haña konfiansa ta algu ku bo ta build for di chikitu ku bo yu. Bo no por kuminsá bo misa awor ku el a hasi, bo misa dies 35 aña, anto bo mira ku el a haña su menstruashon, anto awoki bo ta bai trese puntonan dilanti. Pasobra awoki mi ta kere e yu sa di e kos ni kaba. Ta awaki e ta bai sinti el inkonfortabel papiando ku bo pasobra nunka bo no a trese e tipo di di kombersashon ei dilanti ku e yu mes. Anto ta algu ku mi bisa hopi delikado ku manera ami ta haña ku bo tin ku build up for di chikitu a base di e edat tambe pasobra bo yega bisa un mucha di sinku seis aña tambe tur e kosnan aki ta bai pasa ku bo kurpa. Pero poko poko depende di e edat di e mucha tambe mi tambe bo por kuminsá trese komo ta bisa topikonan dilanti manera sèks, kon e kurpa ta kuminsá kambia, kiko tambe por hasi pasobra mi ta haña bèk na e punto di sexting tambe hopi mucha ta hasi esei pasobra pa falta di atenshon òf pa falta di confidence tambe den nan mes. Pasobra nan ta misa nan no ta haña esei serka nan mayor, pa misa atenshon serka e mayor di kon misa hey dushi kon ta bai ku bo, kon a bai ku bo dia, nan ta bai serka otro hende kuminsá ku sexting, anto nan ta kere ku bo misa hañando e komplimentnan ei di e otro persona ta un manera di afekshon ku nan ta bai haña i total i ta netamente totalmente otro kos esei ta. Dus ya esei mi ta ta pensa. No, hopi interesante puntonan dos ku bo a kombiná einan. Ami ta kòrda pasobra mi ku mi mama ta tin masha bon relashon ku otro. Ta kòmbersá anto e di bo tata no ta papia nada ku ku bo. So mi semper bai mi ta nèk. Mi bisa el'i als kleine meisjes groot worden basi ku mi ruman mi ruman muhé. Awor als grote als kleine jongens groot worden niente ta papia nada ku mi. Dia mi tin diesshete aña nos ta bon ku otro. Ta mi wak tur mi wek di basketnan ku deporte di ku mi. Laga mi kòmbersá ku bo. Relashon seksual tal, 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 tal. Mi di, Mama, awor no bo ta bin bisa mi koi. Bo ta lata. Pero nos a tin un bon relashon ku otro. Pero ta ki ora bo ta starte nèt na ora. Pasobra mucha ta sa tur kos tòg. Ke desir di bo a trese un par di punto bon. Genevra. Genevra un nòmber di pais, hòmber. Angelica, si. Hopi bia loke ta pasa ku mayornan, nos ta manera wanta wanta pa nos yega na e grens ei. Anto si antes ora mi ta tin den mi tempu diesdos aña, nuende no a bisa mi nada ainda. Mi ta kòrda si ku ben over di sèks ku tur e kosnan ei. Pero ora mi ta tin nuebe aña mi mama a kuminsá papia di regla. Den e tempu ei mama a kuminsá papia di regla, anto e tempu ku aba lanta el a bisa mi esaki, ora bo haña kos ei no, wak pa bo kuida bo mes, anto kaba skol, haña papel, pasobra bo por sali na estado. Awor, e mucha di awendia Bo si bo bai tarda pa papia e mes ta konta bo tur kos. Anto mi ta kòrda un bia mi a bisa un mucha di hopi yegá na mi no, diesdos aña. Bo bo a yega i wak un pelikula di sèks? E di, Duh! Mi di ku no bal ban wak un ku mi. E di, No, mi ta wak e koi ku bo. Bosnan tin bosnan mes kosnan, mi di awor ta kiko ta nos kosnan? E punto ta esaki, awendia nan ta avansá masha lihé. Muchanan ku ta kana ku telefòn, un otro den kura e skol ta mustr'é un kos. Nan ta bai online buska e kosnan mas lihé ku nos por bisa hik. Anto nos mester siña biba ku esei. Mi ta gosa masha tantu ku e señora trahadó sosial, mi ta kòrda bo nòmber awor, mi ta mira ta hopi chikí, a bisa ku SGB ta stipulá ku no ku tin sufisiente trahadó sosial. No ta bèrdat. Tin hopi trahadó sosial, mester hopi mas, pasobra e trahadó sosial ta na porta e skol, e por yuda e mama ku e tata tambe, e por, men, it takes a whole community to raise a child. Anto si nos por yega einanan ku mas papiamentu, p'esei mi ta haña programanan aki bon, pasobra hopi hende ta wak i sin bo sa bo ta haña ideanan. Pero e tipo di temanan ei ku mucha, awor ami tin un yu di diesinku aña, mi ta kumpra un paki pel dun'é pasobra mi sa kiko e ta hasi. Mi ta purba papia mas tantu posibel, interact mas tantu posibel. Ami den mi temporada di puberteit mi ta ta rebeldiá, pero puberteit awendia muchanan ta rebeldiá otro. Nan por disidí ku e nan bulchi bai fe kas. Ma bai serka mi amiga òf bo ta mira den korant ke mucha a pèrdè. Men e bewustwording pa nos komo adulto awor aki ta mucho mas importante pa e mucha tambe i pasobra nos mester di yudansa, sea online òf na telefòn. Meskos ku tin un kinderlijn pa mucha ku mi no sa mes ku ta traha, pero mi tambe lo ke pa tin kosnan asina pa e mucha yama. Mi ta bisa e yama e number aki. Pero kon, e pregunta, mi ta bolbe ripití e sujei, e pregunta ta ta kon nos ta yuda e hoben komprondé kiko su kurpa ta, su responsabilidat pa ku su futuro i kon e ta protegé di manera ku e no ta dal stap na riba relashon seksual. Pasobra e promé bia so ke hasié, si e sali na estado, el a mara su mes ku un kantidat di kontratiemponan. Anto nos ta komprondé ku tin masha hopi aborto ta tuma lugá tambe na Kòrsou. Ke desir di ku nos nos ta haña nos mes den un kantidat di desishon ku ta impaktá bida, morto di otro ser humano, di nos mes, ku su ku su efekto riba nos salú mental tambe, pero tambe físiko. Ta problema pa e hóben fo'i komienso no solamente tin e konfiansa dje mayor, ku e mayor ta bis'é tambe, Mi no sa ki ora bo ta bira aktivo seksualmente, pero ora bo bira aktivo seksualmente, mi ta zòrg pa bo tin tur e konosementu di manera ku bo desishon ta protegé bo futuro, kualkier sea ku esaki ta. Anto pelo por ta un alternativa. Pasobra bia nos ta bisa abstenshon. Shonnan, tin bia ta den krenta awendia hóbennan ta sigui e pelíkulanan di ku wak ku nan ta wak, anto mientras tanto nos ta sera wowo, relashon seksual ta tuma lugá tur ora, anto si nos papia di famia planeá, hóbennan no ta tende, nan no ta tende nada di pasobra nan ta bay plania famia. Ora nan disidí nan ke tene relashon seksual, ta relashon seksual kon ta deal ku e tenshon di e relashon seksual ora e ta bati na nos porta, kon nos tin di deal ku esaki. Ta spera ku lo bo por duna mi un feedback di hopi. Ami loke ami por bisa ta ku e mihó manera òf ami di ami ku mi a eksperensiá ta konsientisá e hóben siñ'é eigenlijk mi ta kòrda den ora mi tabata chikitu den zesde basis nos a haña henter dos siman di kiko ta seksualidat ku tur eseinan dus esei ta algu ku ami a haña tabata un basis hopi bon pa ami dus make awareness konsientisá e pueblo riba tereno seksual pasobra uiteindelijk e desishon pa bebe un pil ta na e persona e no ta sinta na ku e mama ta bai obligá e mucha pasobra e mama por hasiel pasobra ya tin hopi mama ku tin dominio dus ku ta kontrolá nan yunan pero mi ta haña ku tòg ta un desishon di e mucha pero awor nos nos tin ku wak tambe ku bo e e hendenan of ya e hendenan den e komunidat su kapasidat intelektual. Por ehèmpel tin hende ku por ehèmpel na Kòrsou nos tin hopi hende ku ta licht verstandelijk beperkt. Esei ta nifiká ku nan IQ ta hopi ménos ku kualke bo sa un hende por ta ku ta a bai un VSBO of a bai havo bijvoorbeeld. E nan nan IQ ta hopi abou. Entonces ta buta ku Ni maske kuantu bo splika nan, pasobra ami a traha ku mucha LVB, ni maske kuantu bo splika nan, e ta basta difísil pa nan komprondé, pa nan kuida nan mes, pasobra un di nan karakterístikanan bo sa mas importante ta ku nan ta hopi seksueel aktif. Anto, si bo wak bon e numbernan di hende ku ta sali na estado ta nan. Dus nan ta pasobra nan no ta komprondé, nan ta bai riba nan deseo. Dus esei ta, dus nos por bisa ku nan no ta tende, pero nan no por yuda. Anto esei ta hopi importante pa nos por konsientisá kon pa señalá e tipo di hendenan aki, anto purba di konsientisá nan mas tantu posibel, pasobra un hende ta lichtverstandelijk beperkt, bo tin ku siñ'é hopi bia pa e siña. Hopi, dus e tin ku mester di ripitishon pa e siña. Anto boso no ta kere pero tin hopi parti di nos poblashon ta lichtverstandelijk beperkt. Anto ta esei ta un di e bosa reasonnan mas grandi ku nos tin e problema di tienermoeders. Sí, i un di e kosnan ta ku nan ta bira atrem si bo train nan bon. Manera mi tin un famia ku ta lichtverstandelijk beperkt, nan ta bo bisa dushi, mi a kere bisa dushi ta malu, dushi ta na palu. Ker desir nan a siñ'é pa protegé su mes ora e palabra ni kai pasobra ya e ta riba un área ku e tin di protegé su mes. Komo psikólogo e tema aki ta un tema ku no ta kaba pa nos kibra e tabú. Tapú ta bin di un palabra Samoanian ku ta bisa un prohibishon pa papia riba esaki. Nos tin hopi tabú den nos komunidat ku nos no ke papia riba dje, anto despues nos ta haña nos ku gebakken peren òf ku un tipo di edukashon ku ta bisa wèl una bes el a sali na estado ami mes ta kria yu ku ta pone ku wela ta kria yu ta kria nietu. Anto tur ta bai den uitkering, tur nan futuro no ta sigurá, tur ta dependiente riba sierto momento di mas kaimá na boka i riu ku lo buska pa target riba nan pa relashon seksual so i no pa ningun konstrukshon di futuro huntu ku nan. Esei ta un problema serio den nos komunidat. Sí, bo ta mira e ta como hopi for, no? Ku hende kere sistema tambe di kas tambe na Kòrsou, no? So no ta fásil pa yega na un kas si bo no por paga un kas. Anto konsekuensia ta ku hende tin hopi henter un famia, tata, tio, tanchi den un kas òf bai un dak òf den mesun tereno. Den nan tambe por insesto tambe por tuma lugá den e plataformanan ei. Dus mi ta kere esei si ta algu ku mester konsientisá mas, por ta tambe manera, por ta si ta LVB por ta komuniká ku nan via plaatjes na lugá verbal. Esei por ehèmpel bo sinti falta di dje por ehèmpel den konferensia di prensa. So ki variabel tende mesun pregunta kada bes. Pero por nan ta komprondé verbalmente. Usa mas tantu plaatjes ku por pa nan tambe por komprondé, pa nan tambe por distansiá, etcétera. Dus e part e part ainda bek e parte seksualidat ta bon pa komuniká tambe via di plaatjes, anto tambe ta konsiente tambe kuantu un huishouding ta kosta, anto tambe paga tinu tambe kiko ta tur e responsabilidatnan di un yu. Yu ta solamente ta keda baby forever. Ai chuchu, leuk, kla. Tin ter un bida su dilanti, tin ter un bida finansiero su dilanti. Claro, tu psicólogo kuma tra con bisa yu bo bisa ta prijs di un hipoteek. Sí. Con cuanto un yu ta costa? Kiko tur bo ta pa responsabel pe? Ku tu hopi muy hopi mayor tambe ta mira responsabel, ah no, of cuanto ku huiswerk. No, bo tambe ta responsabel pa sa ki ta pasa. Tin mayor ta keda di shock ora nan yu am keda sinti. Ku mi mester shock, mi mester a sa kaba kon ta bai yendo na skol kuné. Dus ta mayor ta henter un package. Anto mi ta kere ku mester konsientisá tur parti di bevolking di esaki. Ke desir, basikamente bo a bolbe pone un dede grandi pasobra bo bisa mi ta lòk busnan down, anto bo no tin kasnan adekuado pa e famianan den dje, anto podisé un dje famianan ta biba nan tres òf nan kuater den un dje kambernan, e otro den e otro dje kamber i nan ku ta trese un kantidat di problema mas pasobra Homber ku muher ta rabia ku otro pasobra mento ta mento pa seks, warda pa nochi sera, nochi ta nochi, mucha ta move aki, mucha ta. Ke desir di tur e preshon ei ta pone ku nos salú mental ta bou di un preshon enorme. Si por el e kasnan aki ta bin pleitamentu, ah, su hia ku e bin lechi, tama kumpr'é ayera, dus kosnan simpel tin pleitamentu kaba no, ah, tama ku a paga tina ayer no ta bo bertu ku a paga tina, dus kosnan asina Do pa ami si ta mi kurason pa bin mas kas na Kòrsou. Ya asina tambe e kosnan aki ta pagabel. E nan mester ora wak largu 20 aña pa un kas, por ehèmpel di FKP. Asina tambe por tin menos mas pas den e kas. Pasobra un psikólogo por hasi por ehèmpel, por yuda por ehèmpel, ek seg iets ku tin por sènt di e bevolking, pero otro kosnan si kada bes ku bai den e kas kaminda tin problema, e mes no por paga un hür por ehèmpel di mil i piko, so ta minimum loon e ta gana, e problema ta keda t'ei. Ke disidi, dor di pone e atenshon riba esaki, loke bo ta bisa, pasobra tin biaha nan ta bisa bo tin di uithuisplaatsen di un mucha, pero si bo no por pone uithuis, e ta keda bai den mes e e eigenlijk bo bisa un club familiar kaminda mas ku tres famia ta biba, e solushon, un di e solushonnan pa nos haña nos pasnan i salú mental ta ku E e e 10.000 kasnan ku tin di bini, lo mester bin un milager di ariba pa nos haña e 10.000 kasnan enanan pa duna e famianan chèns di hecha i krese komo famia. Komo hóbennan, ora bo stan, komo stan ta wak e konferensha di prensa? Ken bo stan ta wak tur konferensha di prensa? Riba bakuna, bakuna, bakuna. Ami no ta wak, mi ta wak tur sí, pero ora e ministernan papia of e dokternan papia, ora di puntra pregunta mi no ta wak mas. Dus e ta, pasobra e no e ta e ta e ta muchu largu, anto eri ami ta bai hasi mi kosnan ku mi ta pashoná p'e, eri mi ta bai wak. Pasobra mas mi wak over di coronavirus mi por bira hopi Sa kon ta mi ta bira un tiki, sa ta hasi mi nervioso. Dus mi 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 no bai wak hopi. Dus e por e preguntanan yega, m'a paga televishon. Gene Genevra. Ami ta um, wak de bes en cuando, do mi ta zorg pa mi informacionnan di di reglanan, eseinan mi ta bola. Um, tur sobra extra informacion, si nan hasi pregunta di algo ku ta interesa ami, e ora mi ta sigui volg, pero si no mi tambe ta um, Ora kita. Sí, pasobra um, tin informashon ku esei bo mester di dje pa bo por funshoná. Anto tin informashon ta sigui kòmbersá, sigui anto eseinan tambe ta okey, um, pero si bo no, si bo mes no tin nesesidat di dje, ora mi ta bisa mi ta mi ta sigui numa, mi ta hasi otro kos ku sobrá di mi dia. Joyce. Ami tambe tin par, mi no ta volg tur, pasobra como mi ta biba na Hulanda tin par di regla no ta masha, como ta bisa, importante pa mi. Pero tin par di manera ban bisa di un par si ku mi ta wak, pa ora manera e situacion ta cuminsando bira miyo of manera tin algo importante ku nan ta bai bisa, e ora ei si normalmente mi ta manera volg e ratu ratu, pa e ora ei pasobra como mi mayornan ainda ta bibando na Kòrsou, Mi tin famia einan, mi tin gana di sa kiko ta bai pasa, keseinan ku mi tambe por papia ku mi mayornan i mi sa kiko ta pasando na Kòrsou. Pero tambe mayoria di bia ora ta yega na pregunta, mi no ta sigui wak tampoko. Pasobra tin par tin par di pregunta bo ta mira ku nan ta keda repití e mesun kosnan, anto e ora mi ta manera mi no tin mester di manera e informashon ei, mi ta wak e informashon mas importante ku ta manera mas bálido pa ami i ku mi famia. Ah, nan mi por hasi Ashanti e pregunta ei nana. Den komunikashon no, tin un kos ku nan ta bisa, tegen dove mans oren praten. Si bo komunikashon no ta yega pa bo tende tur hende na e kos ku bo ta hasi importante pa bisa, anto ku pueblo por benefisiá di dje, Ariba cierto momento e esfuerzo cu un parti nos yam'é e tin reus pasobra lo no yega pasobra bo no sa ta ken ta hañ'é te pa nan ricibié y hacié. Pero mira cuanto esfuerzo, dos ora pa dia, un cantidad di grabacion, un team di mes dies hende, si nos a pone atencion riba salud mental, bo ta comprende cu nos lo ta hopi mas avansa. Nos ta mes nos hóbennan, nos ta mira, nos ta mes nos hóbennan den komunikashon, pasobra nan a komprendé distansia sosial, bisti e tapaboka si nan ta bai afó, kome bon, biba bon, anto keda den lockdown di manera ku nan chèns pa kontagio ta bira ménos. Si nan sa ku ta esei nan tin di hasi, nan ta kome bon, nan tin bentaha, pero tin ku ni por kome bon. E e echo ku ta usa spantu Hende kasi morto ta oi, ai mira ke pasaba ku covid. Spanta hende pa bakuna nan. Esei tambe lo tin un impakto sikológiko riba e komunidat. Sí, sigur, pasobra loke mi ta papia di mi mes personal tambe, no? Pasobra aña pasá mi a skucha tur, bòl tur, so mi tabata den lockdown, anto ya, ami ta tarea mi mes, mi kasá tabata traha den turismo. Pero awor aki, mi no tin e privilegio ei ku mi para skucha tur, pasobra nos nos tin iman sak. Si nos bai para skucha tur di ki nos ta kome. Anto tambe mi a ripará tambe ta na un mas ansiedat manera su ke i tambe ta bisa pasobra bo ta bezig, ah no, tantu kaso, tantu kaso. Mi bisa no, mi ta loke mi ta hasi ta, mi ta mi ta mi a like e page si di gobièrnu, mi ta wak e samenvattingnan. Oke, kita medidanan, plachi dia, ki dia ta mi plachi dia, so ya, mi por sali si pa mi bai trabou si, pero mi ta wak mi plachi dia, an otro mes ta pa nan kas paden, kla. Anto, loke mi ta hasi ta mi ta streng ku mi mes. Ok, mi no ta risibí bishita, mi no ta laba mi man, dus tene kosnan streng ku mi mes. Kome saludabel, mi a sign up pa un food coach pa siña mi kome nutriente. Dus, kiko ami mes por hasi? Pero tambe di asuntu bakunashon, ami ta haña tambe, pero un kultura di miedu ta kreando. Hasta tambe manera si no tene lastu ku hende parei no por kome den restaurantnan, ke bin ke kos ei. Pero mi ta sinti ke No tuma desishon a base di preshon asina. Bo mester ta konsiente. Mi konose di hende, por ehèmpel, ku pasa e promé bakuna nan no nan tin miedu, nan no a pasa di dos. Òf nan sinti efekto, nan no a pasa di dos. Òf nan pasa e promé bakuna, so hopi hende ta muri. Esei no ta motibu pa pasa bakuna. Bo mester ta bo mes argumentonan ta den bo kurpo ku sta bai. Bo mester tin pas ku e desishonnan ku bo a tuma. Bo mester bo mester ta bon argumentá di kon bo ta hasié òf di kon bo no ta hasié. No pasobra picha ta hasié òf bo ta hasié. Tin ora tambe den un kas, un pareha ta hasié, otro no. Kada ken ta respetá. Kon bo espera henter un diskushon tampoko. Respetá kada ken di kon nan no ta hasié. Des mi ta haña den esaki ta bon pa bo para strong pa bo mes di kon sí, di kon no. Tur forma di ansiedat, un dje kosnan ku un sikólogo ku un psikiatra ta bisa un hende ariba sierto momento pa kibra e ansiedat ta un dje advis ta no skucha radio, no skucha notisia, no wak televishon, laga bo mente yega na pas bèk. Si òf no? Mi por bisa algu? Sí. Um, awor nos tin e, e, e punto ku nos, nos a ponte hóbennan asina tuma konferensia. Awor, um, si mi no ta herá, um, Joyce i tambe un persona mas a splika ku fuera di ronda di pregunta nan ta hala kita pasobra ta mes un ripitishon di pregunta. Um, loke ku ami por bisa ta ku um, e preguntanan ta ripití pasobra e kosnan no ta duidelijk. Enton mi, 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 mi ke pa, mi, mi no sa si boso komo hóben tambe ta mira mesun kos. Ora un minister ta pun, nos ta puntra e preguntanan, anto e duidelijkheid no ta bin dilanti. P'esei mesun preguntanan ta keda bin dilanti, nos ta puntra mesun kos. Òf tin bia, si boso a ta ripará tambe tin bia, um, Um, Nan no ta Lagi ripará bisa ku am nan no wak. Sí, ok, ki sí, te dice. Bese hopi di nos ta te te sei, hopi di di bosan ku no ta volg e kos, na net e ronda di pregunta nan ta mas importante aktualmente. Anto, Manera mi kolega Angelica tambe ta bisa e no ta bai raad van minister pasobra e ta un sirko, ami ta respetá esei, anto ami ta haña den e punto aki tur esun ku ta di gobièrnu despensa pero mi tambe ta hañando ku pun tiki pero tiki nos ta nos ta wòrdu usá den un forma di un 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 show kanal un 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 programa di televishon. Nos tin ku hasi nos preguntanan pero ta bai aki ta bai aya promé ta bai en ken ku ken ku lento no ta duna nos e oportunidat pa puntra. Anto p'esei mes tin biaha nan ta nos nos tur ta bringa ideanan komo medio di komunikashon pa pregunta. Anto ami m'a bisa Feli lanta kaba, tur esnan ku konosé Khalil Guribaldi ta un hóben, mi ta hasi pregunta basá riba boso boso pensamentu. Lokual ku bosan ta pensa komo hóben òf nos ku ku ta pensa ku ta hóben nos ta òf nos ku ta hóben ku lokual ku nos ta pensa, e pregunta ei mi ta bin kuné dilanti. No ta no ta lokual ku hende grandi manda mi bai hasi mi ta hasi. Esei ta un kos ku ta hopi importante. Anto nos tur tin, nos tur tin pregunta, si tin kos ku mi ta kere hopi importante, un kos ku mi ta bai trata di hasi tambe ta, na e sofia ta puro di drenta gobièrnu un bia mas bisa Maharo i tur e otronan den gobièrnu kuminsá traha riba salú mental. No kuminsá papia for di bakuna henter dia pasobra hende ta kansa di skucha bakuna, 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 prek, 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 prek. Un bia un bo boka ta keda bisa prek henter dia, un un dia nan aki bakuna, covid. Tur ku konsta papia ku ta covid. Sí, anto bo sa kiko un punto klave ta? Un dia universo una mes ku Jerry Semper a kuminsá papia, mi ta bisa kiko, mi por hasi dos kos. Mi ta mira un kantidat di eror ku nan ta hasi, òf mi ta kohe mi telefòn, mi ta app e, mi a buska su number di telefòn, mi di ku mi kompader, ami ke kòmbersá ku bo riba parti di komunikashon, e erornan ku bosan ta hasi. Nos a bai den kòmbersashon, el a tene kuenta ke kònde ku mi a bis'é. Di manera bo ta bai tin tres grupo na final. E grupo ku bosan ke yega na dje, un herd immunity, sea ta 80.000, 90.000, 100.000, ku a tuma dos bakuna, pero ku segun informashon nobo lo mester tuma un di tres i tur a enbolbé bin ke mesun labatiba aki. Bo tin un grupo ku lo bosan lo no haña, ku ta bisa no, nan lo ta 26%. Esei mi maske kiko bo hasi, kon ku bo spanta nan, konsiderá nan meskos ku e toleransha di hendenan ku tuma sigaria, ku bo a skibi karpachi, bo ta muri, nan ta sigui huma ketu bai, pasobra bo ta spanta nan ku morto. Anto bo tin e grupo awor ku ta bin aparesé segun ku Moderna ku e diferente Pfizer a bisa ku bo tin di pasa un di tres plus tur aña bo tin di pasa nan di no. Ama si dos sobrá bo san ta bekijk. Ke si bo ta bolbe bèn un grupo ku final ta pega nesun no ku tampoko no tin e protekshonnan ku ta ser Bisa ku tin. Ke desir di, Esei ta e realidat. I esei nos no por kambi'é. Ami no ta skucha, ami ta wak e resumen i ami ta keda den kontakto. Pasobra den resumen mi ta wak bon ku yu kòrsou ta hopi humorístiko. Pasobra ora, ora nan hasi nan koi makaku òf koi kèns, nan ta traha e kos ei na e forma humorístiko pa mustra bo ku bo mensahe no ta yegando. Awor, ora bo ta spanta un nashon, esei ta peligroso. Pasobra den Segunda Guera Mundial a spanta un nashon, anto laga nan uni ku un loko manera Hitler pa kere ku nan ta supermans, hendenan supermans, Kabei kòrá, wowo bèrdè, wowo blou, ku nan ta e nashon yamá pa Dios, anto start un kantidat di atrosidat riba tera. Tiki tiki tambe nos ta hibando e grupo pa bo bis'el, Ey, mi ta bai straf un bia mas, awor wak ami aki. Fe mart aña pasá, mi di, ami si ta keda aki den den mi kas, ami ta rondó mi kas mi ta. Anto mi ta bai kana na Centro Deportivo Kòrsou bin bèk, pasobra mi tin yen kos pa mi entretené mi mi 24 ora. O dikon mi ta hasié? Pasobra segun mi, mi ta kushiná mihó ku Kentucky Fried Chicken. Ke ta sigue di ora lockdown kaba, Kentucky Fried Chicken ta haña sero gulden di mi. Ke si si bo bisa mi, pasobra mi no ta bakuná, mi ta sinta pafó di Kentucky, mi ta bisa bo, no, mi ta traha mi Kentucky mi mes na kas. Kentucky ta pèrdè sèn. McDonald ta pèrdè sèn, Burger King ta pèrdè sèn, Pan di Truck ta pèrdè sèn. Bo sa kon e komunidat ta bay kambia ora bo diskriminá e grupo ku por kumpra un 300, 400 florin tur luna? Nan no ta, par negoshi bay kibrá atrobe. Anto. Segun ku bo ta promo di straf hende en bes di respetá bo siudadanonan den derechonan igual, bo ta bai krea un kantidat di problema innesesario mas. Pasobra esnan ku no ta bakuná ya nan siña kome hopi bon, ya nan no tin e gana di kome McDonald, di bebe Pepsi Cola henter dia, ku limonada henter dia, ku nan bèl ta bati, ku nan ta boost nan sistema, ku nan tin nan suplemento. I nan tin hendenan ku si nos no tin mas di bèsti en koper, e tin famia ku ta hasi en koper bin pone maske ta dilanti mi portinan. Ke disir di nos ta ban kambia e sosiedat kaminda nos ta forsa mas hende pèrdè trabou, kaminda e preshon ta bira mas grandi riba nos hende. A todo manera Ashanti bisa, ban spera e gobièrnu ku un minister nobo di salubridat Ku konseheronan mi ta spera ku ta den e área tambe di natuurgeneeskunde ku lo kòrda ku e hende ta holístiko, anto pa e hende por tin un pas mental fuera di asistensha agudo ku e mester di sikólogonan ku psikiaternan anto ku asistensia di sosial wèrkernan bo ta bai tin mester tambe di e fasilidatnan pa nan tin nan kas, nan tin nan bienestar sigurá i tambe e perspektiva pa nan mes tin di traha pa e tiki ku nan por traha, nan por traha pa mantené nan mes i tin nan identidat i nan proud personal. Ke desir di mi kere boso danki pa ku boso ta tei. Asha di mai masha leuk ku bo ta tei. So ya ate Angelica tambe. Na mi rato Angelica tin ku e bisa. Na mi abio ki. Bisa esaki. Na na parte final di programa mi ke bisa esaki. Awor e Kalil a bisa un kos ku ta mi opinion, e ta keda di mi tambe. Enkuentronan di dienst communicatievoorlichting a bira manera un feria. Bo no sa ken ta papia kiko ni nada, nan tin nan seshonnan tambe ku mi ta haña hopi bon. E seshonnan ta bon pasobra ta nan so ta papia. Pero tin bia ora ku bo mira, bo haña informashonnan, rapòrtnan internashonal kaminda nan ta desbaratá gobièrnu. Duna nan nul, nota negativo pa nan maneho di salubridat. Anto nan ta keda flans un kos, e ta meskos ku ta pasa na Hulanda ku gabinete Rutte. Ku no ta un gabinete anyways, pasobra e ta wishy-washy. Anto bo ta puntra bo mes, pakiko mi ta wak e kos ei? Anto e orario, mitad di diesdos. Mitad di diesdos ta ki bo ta hasiendo? Bo ta tras di stuur, bo ta skucha. Bo ta bisa, bon, puntra e kopa kaba anto no. Bisa e kos, si bo ta na kas, bo ta preparando kuminda mèrdia pa e mucha ku ta bin kas bisa, mama ki bo a kushiná. Mi ta sende radio, pero ora bo tende e kosnan tur dia bo ta bisa, lego mai, lego mai, mi ta rekapitul'é despues. Pasobra e hende ke algu konkreto. Minister President bisa den un programa na radio ku ta bai pone tal, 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 el a bis'é, Kiko mas bo por bai puntr'é? Nada mas. Anto e rei, boso ta kòrda dia e señora iba aros ku webu, sindikatonan uní a bai den punda, el a sali tum'é, el a papia ku e señora ta tin komprenshon. Awèl awor ki ku lockdown, ta manera ta esei nos ta bai keda kome tambe. Anto yo sa ku nos por kome, kumpra e aros ei. Pero mi ke, mi ke pa e, esei ta un kos, mi ta un hende krítiko, mi ta un hende ora mi papia fout, mi ta drech'é tambe. No drech'é, mi ta pidi despensa. Mi ta tin bia. Nos tin mas sera, nos tin mas sera, Jesus solo no tin bai. Nos tin net un minuut pa nos sera. Na mi pasa rondo di e. Bon te mañan. Sí. Na mi bai sera ku Joyce, bo ta lasa palabra. Um, sí, a mi ta pidi dan, mi ta, ya, mi ta gradisí tur hende tambe ku a trese nan punto dilanti. Mi ta haña tabata hopi interesante tambe. I tur e, e, um, kon bisa, e tópikonan ku nos a papia di dje awe ta hopi importante. Ya, i mi ta spera tambe esunnan ku a tende nos awe sa kon den futuro nan a tuma, tuma un par di tópiko pa nan tambe, pa nan mes ku nan por impro, impro, kon bisa, um, pa improve den futuro. Sí, Genève. Sí, ami ke bisa ku salú mental ta hopi importante pa e kalidat di bida ku bo tin. Anto e ta parti di bo salú. Dus bo no por papia di salú sin papia di salú mental. Anto ku. Tin diferente tipsnan, diferente trikinan ku bo por siña pa bo usa pa bo yuda bo mes. Anto mi ta spera ku e e sesi aki a duna hende inspirashon pa sigui papia tokante di e tema, no solamente papia awoki, pero sigui kompartí ku otro hende, bisa nan, hey, ban papia tokante di kon bo ta sinti bo òf den e situashon aki kon kon kosnan ta bayendo, kòmbersá, habri kòmbersashon, anto asina mi ta kere e ta yega mas lie tambe na kosnan ku nos por hasi konkreto pa e personanan aki. Sujei. Sí, mi tambe quiere yama danki pa e oportunidad pa um, ta den e programa aki. Um, mi tambe ta spera ku e seshon aki a yuda e hendenan ku a wak pa nan por ta mas habrí pa papia tokante salú mental i nan ta mas habrí pa buska mas di esaki tambe, wak kiko ta nifiká, anto um, purba di yuda nan mes, anto wak na kiko nan por siñalá ku si nan tin un problema, anto buska yudansa di esaki. Sí, um, un programa ta, ta bon pa bo sa, Sí, riba ta bon. Instagram, Facebook, YouTube, salú mental. Un bia pa siman. Sí. No, e no ta un bia pa siman, pero nos ta post henter siman. Nos Henter ta siman. post, sí. Ok, fantástiko. Uh, na mi kita ese un rato. Uh, yes. Uh, Ashanti. Sí, danki pa e invitashon, mi ta apresiá esei. Mi ta kere loke palabra ku mi a laga atras ta, focus loke abo tin kòntròl di dje. Bo no tin kòntròl di futuro, bo no tin kòntròl di gobièrnu, bo tin kòntròl di bo pensamentunan, bo abilidatnan, loke bo ta skucha, loke bo ta kome, loke ku bo moveshonnan. Dus focus loke bo tin kòntròl di dje, anto sigur e lo tin un efekto positivo riba bo bienestar. Sandy, kon nan ta drenta den kontakto ku bo si un hende ke drenta den kontakto? Nan por bel mi na 520 7125. 7125, ok. Aha, tambe mi tin um, mi Facebook di Psychologie Praktijk Sisu. Dame dat Facebook, dame dat Psychologie Praktijk Sisu. Anto tambe mi tin e página di Facebook, um, Awor Si Bo Sa. Awor Si Bo Sa. Ok, m'a pone aki nanan. Pero ya hendenan sa pasobra ta bon pa hendenan sa, epa, wak dami rato, mi tin number di telefòn aki na Sí. 520 7125. Ta bèrdat? Sí, korekto. Ok, bon. Anto rei nos ta konkluí tambe ku Khalil. Sí, danki pa e invitashon, danki di bosan ta parti di e programa aki, un programa ku netamente ta bai pa nos komo hoben por dialogá ku otro, ta un kos hopi importante, anto manera mi a bisa kaba ami ta bai start ku un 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 reality show, ta haña nos tin ku papia, nos tin ku papia ku manera nan ta, tin hende efo nan ta ta sklamando pa yudansa ku no ta haña yudansa, tin hobennan ku ke wòrdu atendé di un manera profeshonal ku ta pidi yudansa pero di un òf otro forma ta wòrdu perhudiká, manera nos komo hoben ta wòrdu perhudiká den tur forma. Bo ke hasi algu positivo, nan ta nan ta hasi kosnan malu ku pero importante den bida aktualmente pa nos tur nos tur por buska e kosnan mas positivo ku ta posibel anto traspasá nan pa otro tambe si ta hopi importante. What comes around, mi no bisa e palabra ei, ke bo ke bo ta ke bo loke bo ta transmití pa un hende positivo e ta bin bèk pa bo tambe, si ta muy importante. Bo pone mi kontra, what goes around comes around. Mi ta kere bis'é, pero mi no ta bis'é, ma mi No, mi e ntende mesa, ta e espe mesa, e mesa sportief, e mesa hasi propaganda, what comes around, goes Cosa. around, comes around. José, abo. Ma papia kaba. Era sera. Ok, ta bo tu sera, Tico. Ota mi sera, mi queria mo tu danki, como santa patatei. Tur bo stan esfuerzo, si nos por cross post ku bo stan, nos ta yuda boost e lokual ku hopi hende ta bisa dikon no ta bin ku un plan, ya. Ami ta hasi manera Ashanti bisa. E plan mi no por influensha, pero e elementonan ku lo mester tin den e plan, nos a start e. Nan por wak for di e loke nos ta logra òf e loke nos ta hasiendo robes pa nan hasié mas mihó den un forma sentralisá kon tal ta ku nos hóbennan gosa nan bida komo hóben i ta mihó prepará pa tuma nan futuro ku tur siguridat Den nan man, anto ku nos por hasi e traspaso ku wowo será, pasobra nos sabi ku nan tira nan futuro afó, ku nan no ta den prizòn, ku nan no ta den sirkunstansha ku nan por yuda ni nan mes te pa tuma rienda di e pais aki over. Anto esei nos ta bai tin mester tambe hóbennan idealístiko pa tuma. E rienda di e pais einan pa voor het volk, door het volk en met het volk. E pasa e kampaña di e plan di gobernashon di e gobièrnu aki. Voor het volk, door het volk en van het volk. Anto esei a pone mi kòrda e tempu di Frente Obrero. Hola el pueblo salva el pueblo. Anto sa kiko a pasa. Kon tal ta, nos ta sera tambe ku Kòrsou ta un pedestal den Karibe. Danki, felis dia. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su bentaha. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta o playa di alegria. Rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo de porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Gordilewa fue la mar, refugio pa solitud, puro y elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín naviero, Caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais.